koklamo tini phai sokphaikha. Tinini koklamo wngkha interlocutor phainani, interlocutor phainani no twi nai hasteo kwbangma media rogo awaimung tongmani. Abono twi thangnai salo Maharaja Pradyot Kishore Manikya sanamani je 8 tarikho phainai, 8 tarikho phailiya Manipur o je violence wngwi tanga wng tongmani tei phailiya. Hingke aboni yagulo haino hai teisa saphirkha 12 tarikho phainai, 12 tarikho bo phailiya. Abono twi nai kwbangma media haikhe social media rogo je awaimung wng tongmani. Abono twi no chwng tini salainani phasing, abono cherwi salainani phasing o chini phai manjak phaikha borom gwnang Bidyut Debbarma, belai khe senior, puilano nono lamsogo. Chwng tinini koklamo puilano swngmung tongnai je thangnai 8 tarik salmario interlocutor A K Mishra phainai. A dino phailiya, 12 tarik phainai kok, 12 tarik bo phailiya. Abono twi hasteo kwbangma awaimung wngwi tongo. Kebo kebo khe notification rok phunugwi nai, omtwi jaga tongnai, Sunartori tongnai, haikhe phainai, kwbangma omo hai wng tongmani. Asole i hasteo tabuk nwng je official ni phasing twi bobo hai nini information tong, lukurokno kisa srai srai khe sanani bai koi. Officially chini State Guest House o phainai hinwi miya porjonto guest house book khlaijak, abole ang khnakha. Officially joto chwng aro tongsukya phano khnakha. Kintu tamoni bagwi phaiya, officially to abo ang siya. Phainani hinkai to phaimano, karon Delhi ni simi kila flight phai tong ble. Tamoni bagwi phaiya, abono hinkai ang sisukya. Kintu phainani hinkai to phaimankhamu. Oro bibinno borok sabo Bankundri sibnai, aboni bagwi phaiya, Manipur o oroi poroi, aboni bagwi phaiya hinwi. Abo to bono sungwi de o hai rok kok saba, o interlocutor no twiwi, A K Mishra no twiwi. Hinkhe bo phaikha khe tamo sannai sanya, tamo wngnai wngya, abo to bodolo bo salaina nango. Bodolni bisingwi bo to bishes khe obo phainani hinkhe exclusively Tiprasa dopha rokni je jwngjal wng tongmani, i hao tongtwtwino borok jwngjalo tong tongkha. Abo India government sikha. Siwino bono chongoi naikol di bahai khlaiwi abo khlaiman hinwi rimani. Abo phainani phaiya to tini phaiya, khwna phaimano, khwna phaiya, soni phaimano. Kintu salnwi salnwi phainani hinwi phaiya. Abo khai to deny khlaiman de tamo de abo to gothiya. Karon flight rok je phai tongo hwnkhe tamoni bagwi phaiya to siya. Kintu tini phaiya, khwna phaiyano. Phaiwi chini borok rokni jwngjal solve khlainani hinkai jwngjal to kwbangma. Aboni bisingwi Tipra Mothani borok rokni bagwino, Tipra Mothani demand rokni bagwino bo phainai haiya. BJP sorkar 2018 ni simi no sio, i Tripura rajyo Tiprasa rok jonojati hinwi jeta hinmani borok jwngjalo tongo. Abo interlocutor ni bisingtwi ya phano, abo bisingtwi kila salaimung tongo. Jemon election manifesto rogo ba bibinno salaiphuru rogo, executive committee ni meeting rogo, chini borok rok je laha naitwi tongmani, age bahai tongmani, tak bahai tongkha, phainai salo bahai tong wngno. Tar mane ageni laibuma, tabukni je chole tongmani, thinangni laibuma bahai wngno, abono twiwi BJP rok uansuk tongwino, chini borok rokno jotto phaisingo tisai naikoloi swikwrwng sabo, uansuk kwrwng sabo hinwi bibinno puroskar rok ri tongo. Aboni bagwino i abo bo phaiwi BJP Jonojati Morcha rok bai phano kok thaisale swng phainai. BJP rokni je election manifesto tongmani, ADC o taibo empowerment khlainai. BJP ni election manifesto o no tongo, thanai 2023 ni election manifesto o, istihar o, ADC ni teisa empowerment khlainai, ADC ni teisa khomota rinai, ADC ni EM, CM rokno teisa khomota rinai, bongno rangni odhikar taisa rijaknai hinwi abo swijak tongmani, abo rok taisa fulfill khlaina bagwi Abo interlocutor phano wngthong, aboni bisingtwi phano wngthong, BJP Jonojati Morcha rokno sawaino phainai salo thinango taibo agoknai abo chwng sio. Abo je i hasteo Tipra Mothani phaisingtwi je interlocutor no twinai je interlocutor mankha kheno je Tiprasani somosya somadhan jano ba. Puila o je Amit Shah bai malai interlocutor choknani hinwi bo hasteo kwbangma tongthok laikha, baji sok laikha, abo hai wngwi phaikha. Hinkhe tabuk srai srai kok je interlocutor no twi mangsi kwbangma lukurok, kami amchaini lukurok khatung khaja interlocutor mankha, chini manthai mankha, abo hai khe kok kasai tong. Hinkhe tabuk chwng srai srai sana thang hwnkhe interlocutor mankha na da Tiprasarokni somosya somadhan ba borokni manthai, borokni problem solve wngba, bo hai phirokmung. Ar kebo kebo khe swngwi tongo je interlocutor no twinai BJP hapang rajniti thwngwi tongkha, abo hai rok kok kasai tongmani, bo hai phirokmung. Rajniti thwngman to ang siya bai nukjakya. Ang oro negative kok bo sana thangya, positive no ang sana muchungo. Tipra Mothani kunu netano phano ang khanayako, chwng interlocutor mankha, chwng tongthokkha, chwng joto mankha hin samani ang bubagrano bo samang khanaya, ebongni MLA, MDC rokno bo ang samani khanaya. Amtwi kunu ang nukya. Kintu baksa chikon mikon social media rok akorok soko onek din andolon pore interlocutor mankha, tongthokkha hinwi abo media rok se sao, jemon kaisa tamo jani dongor de toma borok hinwi ang kaisa kaisa nugo. Kintu Tipra Mothani kunu leader rok chwng interlocutor mankha, chwng jotto mannani thang tongo hinwi ang samani ang khanayakho. Kintu kok khai hai se interlocutor mankha hwnkhe no chwng somadhan wngkha haiya. Interlocutor hwnkhe raibai. Raibai mankha hwnkhe no kaijakna bagwi raibai mankha hwnkhe no ang bwrwi kaham mankha, bwrwi naithok mankha, ang kaijak sinai, bobe kaham khlai nukhung khasinai, amtwi kunu kok kwrwi. Interlocutor man phano, raibai man phano nini dabi maya tongmani bwle. Nwng bihik kaijak tongmani bwle. O interlocutor kok salai abo o je bwrwi bai raibai kok sawi chwla ni kainani bagwi kok saka hwnkhe, jodi khapi laiya hwnkhe, o bwrwi horo phano imang nukmani hamya hin phano pala pali man bwle, pher thang man bwle. Interlocutor mankha hwnkhe no chwng joto somadhan wngya. NSCN rok bai, Nagaland ni bolong ni borok rok bai o interlocutor wngmani bo bono, o eke misra no. Hwnkhe tarpore NSCN ni somosya somadhan wngya kha bwle. Greater Nagaland wngya kha bwle. Nini Assam ni kisa part, Manipur ni kisa part rwui je jaga Naga tongo, o jaga no no chini ha, o jaga no no chini raj cholinai. Amtwi hinai himani wngya kha bwle. Hwnkhe tabuk je Nagaland ni kwbangma issue, Nagaland bai je accord wnglaimani. Aboni twi eke misra no interlocutor chongjak bo aphuru. Chongjak. Tabuk Tripura hasteo bo Tiprasa rokni tamo nai jwngjal no twiwi. Bono, bono chongphika. Greater Tipraland ni sanmungo, constitutional solution ni sanmungo bono, bono chongphika. Aro se somosya somadhan wngya kho. Aro se borokni manthai manya kho, eke misra no interlocutor chongmani yagulo. Hwnkhe Tripura haste ko mane manno, bahai nini uansukmung, nini analysis bahai? Ani analysis hwnkhe to aro NSCN ni manthai maya kho hingphano Tripura bo manglak haiya. Aro maya phano Tripura man mano. Tripura o hwnkhe Greater Tipraland ba Tipraland khe riyo. Obtwi hwnkhe srai srai kok. Srai srai. Greater Tipraland bo riya, Tipraland bo riya, hwnkhe nini Union Territory bo riya. Omtwi hwnkhe bahai Delhi ni okra, i hano twidul tongnai rokni. Srai srai. Srai srai. Aboni bisingo, Songbidan ni bisingo phano, Songbidan ni bisingtwi ADC no taisa hani khomota rinani. Nini revenue ni empowerment. Direct nono phan ri honani. Hwnkhe nini hano nwngno thik thak khlaiwi abo chaloknani. Age romdi, tabuk North Dholai Unakoti jora twi class 8 porjonto chalok manno, ADC prosason. 1 ni simi 8 jora twi. Hwnkhe tabuk hwnkhe 1 ni simi, nursery ni simi university porjonto chaloknani bebosta o khomota ADC no rijaknai. Hwnkhe ba, hwnkhe oro o tabuk ADC police recruit khlaikha hwnkhe, Oroni IG, DIG hai borok rokno phano aro naikol riwi abo policing system rokni bo wngnai. Hingke jodi bo state government ni police no main control khlainai rok no. Abo tabuk process to choli tongo. O abo hai rok to, abo hai rok to wngkha uno sajak ble. BJP ni election manifesto no Tipra Motha saya sani swkang, Tipra Motha demand khlaiyani swkang, BJP Jonojati Morcha rok already BJP party rajyo tai central no sawi. I dophani borok rok hai hai wngkha, abo norok ha chaloknai ba norok no naidi. Abo ba chwng BJP Jonojati Morcha hinwi sanya phano norok to si ble. Hai phano i borok rokno jotto jaga sabka sath, sabka bikas, sabka prayas, sabka biswas hwnkhe ba. I hani borok rokno kwmajakno kwmariya wngnani, uklok kwlaijakno bwskang tubnani, last bench ni student no first bench o tubnani hwnkhe i Tripura rajyo bo 28 ta, 29 ta Tripura India o rajyo tongmani bisingo obo bo kaisa uklok kwlaijak. Ni chwng sajak BJP Jonojati Morcha rok, chwng kendroni neta rokno hwnkhe BJP uklokni chhatrono bwskang se tlangnani hinwi sao hwnkhe chwng rajyo bo uklok kwlaijak bwle, chwngno bwskang tlangdi hini bagwino tini gila scheme rok, gila kaham kaham scheme rok abo khlai choli tongo. Aboni bagwino o scheme development ni bagidaro chwngbo wngnani hwnkhe je Delhi nono rinaino nwng oro bono lajimang singcha khlai khe chaya. Abo hai le dang kha ba? Age Modi phai phuru flag kosom no phunukmani tong ble, Bubagrani netritno phunuk khna ble, ang pokma hai wngkha. Bubagra aphuru Congress de na buphuru wngkha na, aphuru waisa wnglaima hai ang abo norokno nai nai di. Hinkhe JP Nadda phai phuru to twi se khani liya Khumulwngo. Joto dukan se bondo. Hinkhe yang 12 tarikh o jephuru Tipra Mothani borok rok jonosabha khlaio Astabolo. Aphuru hinkhe joto dukan khola, chadi, nungdi, paidi. Ruti kosok no ponto damri chai thangwi kha bla. Nini nung rubber scrap rok tok phalai je jonosabha misil phaimani. Nini rang se klang thangbai bla. Abo bomtwi rok bo ang bujiya ta. Hinkhe Tipra Motha bo MLA kwbang mankha, BJP bo kom MLA phano khomota phaikha. He bole khomota phaikha bole 2023 ni assembly election o. Tao porjonto BJP ni borok rok Tipra Motha, CPM, Congress ni nogo thangwi bis rima rok ang nukya kha ta. Bis rima rok, ba rubber bagan sokchai rima rok, kuai bagan sokchai rima rok, amtwi rok ang nukya kho. Kintu aswk je Tripura hasteo aswk je khamwi tongmani. Khamwi tongmani. Khamwi tongmani. Sabono yasi surno. Tipra Mothani borok rokni birudde no, Tipra Mothani borok rokni by name rogono baksa thana rogo FIR rijak ang nukha. Even chwng o je political, chini election ni ulo estimate khlainani bagwi, observation khlainani bagwi chwng chini mwnaiti Patal Kanya Jamatia no chwng convener songo All Tripura collection khlai je twi phaimani hwnkhe abo record o nukjakha Tipra Mothani borok no, non Tipra Motha bodol no besi jwngjal khlaimani report rok thana rokni simi kasai phaimani ang nukha. Hwnkhe abo ain ni borok rok, ain chaloknai rok borok nugwi tongo. Even o swkang ani Sibsen Kaipeng ang haino MDC sahoka. Bini aro kaisa lama wngna naimani, aro Tipra Mothani borok rok thangwi bada riwi o hino. Khe bibinno jaga ro omtwi wngkok kawi tongo. Aboni bagwino phainai salo. Chwng phatar je topic no tongwi salai sinai, interlocutor tabuk chongjagwi je AK Mishra no chongkha hwnmani abo bono notification phaiya kho kaham khe. Tabuk AK Mishra phainai, tabuk khe taisa haino hai MP wngkha, AK Mishra beraina se phainai. Hingke kebo kebo khe sai tongkha, cyclone phainai 2 dino aboni bagwi 12 tarik phailiya, abo hai rok wngwi tongmani. Main interlocutor no twi je tabuk tamo hwnai i hasteo thwngwi tongmani, rajnitik je khlai tonglaimani, BJP khe sak nangya hwnwi tongmani. Abono clear khe public rok je confuse wng tongmano nwng bawa hai khe nwng to Jonojati Morcha ni khoroksa belai nangkukmani jagao tongmani ba. Aboni bagwi public rok jate aborokno jate confuse wngya twi sai sai tamo bomo hai bibranti wngwi le lab kwrwi, BJP kuno din thwngya. BJP thwngkha hwnkhe interlocutor hinphano chongwi thangdi, naidi hinwi sajak la thang ble. Wansukna to hakchal se tongkhamung. Nwng oro twi khaniya akoya khlai rohor phano JP Nadda song bai BJP ni kotor kotor neta rok bai kok salainani aswk bwsa wngnani, nwng risa tonwi rinani, abohai rok achugwi cha kapsa nungwi kok salainani poribesh wng tong bwle. Jodi wngna hwnkhe ang nono nangya, nwng ano opoman khlaikha, nwng bai ang kok saya hin tongma wngkha bwle. BJP party bodol kotor aswk bwkha chikon ya na hai ma tongkha, bwkha chikon ya, bwkha kuar baino wansugo. Aboni bagwino ang khe hino, buini khapango kha kosom nangya twi, nwngle saboni kok kwthar nangwi nini dophano mwthangnai, saboni nokni bithi nangwi ani sakni kwsabo hamnai, ani se bohok sao, AK Mishroni bohok saya, ani dophani borok se bohok sao, Amit Shahni bohok saya bwle. Ani dopha se kwmanani chwng kirio, Modini dopha kwmanani kiriya bwle. Hinkhe nwngle tamoni bagwi bui thamchi chajaknai ja samung mang nwng khlai tongna nangba? Karon mwsano khai nwng tekto rio, mwsa bai chajakna khai nwng kirio. Tamba abo? Mwsano tekto riyai phanse nwng chajak mano. Karon duniya se sio, a kotor a chikonno chao. Hinkhe nwng tai se o a kotorno se nwng themonang chario hinkhe ba. Aboni bagwino hino ang, o bithi chakhaino thwinai jat bithino phano. Babu, abo chadi hinai sinjo bithino phano charikha hinkhe, abo chakhaino nwng hamnai hinai charikha, charikha khe bono chai painai bwle chwrai ba. Nwng ekdom paracetamol no phano chawi nwng tabukno chadi ya khe nono khangar swkak rinai hinkhe chaglak bwle. Nwng bo omtwi khlaino sanna nangnai, nini tamo tamo bini nogo thangwi, close duro thangwi, bini khurio thangwi, bono mwtai hai khlai nugwi. Au, nwngno tabuk chwng kwmai tongmani age si phano, tabuk taisa hai hai wng tongkha hinwi, taisa electronic computer science ni jug ba, media ni jug ba, bahai khlai bono bujogwi nai. Karon hayung kotormano chalokmani bisingtwi i chini wngkha nobo Bharat hano bo chalokna hinkhe kok kwlaiya. Nini dopha khoso 12 lokho, 13 lokho bumung peya, norok bai norok simi walai tonglaio. Bui agin sio. NLFT himo nungno, ATTF himo nungno, nung bai nungno kogoi thwilaio. I jinis no nugo. Nwng 184 jon bosong raja chai phaioi, tarpore nini dophani bosong, tarpore leta peta. Sak bai sak se. Sak bai sak no bo si bwle. Norok sanmano kaisa yang sankhe kete kete sano. Kaisa Tipraland sankhe kete kete nangya hino. Kaisa Roman sankhe nini bosongni borokno nangya hi sao. Bo bo bokhorok kobor sana pala bwle. Buino se kobor khlai bwle. Je borok ang to bumung pondo sao. Je borok Roman script ni demand khlai phainai Roman script ni biruddhe sao. Je borok nini mukumu hukumuni kokno andolon khlainai nini bo thik jaga achugwi kha hwnkhe abo kok thango. Aboni bagwino nwng manna jat khlai sannani chwng saboni bisingtwi khlai chwng ago khaisa borok bwkha kaham wng tongmani jora. BJP party no tabuk Bharat borsho o jotoni rinai bwkha kuar khlaiwi. Karon INPT Congress bai 10 bosor thansa tongkha. Nini chini Manmohan Singh Pradhan Mantri phuru. Manmohan Singh to bini Punjab ni elected wng phaiya bwle. Assam ni Rajya Sabha ni MP wngwi se bo wngkha bwle. Pradhan Mantri wng bwle. Assam ni MP se bo. Chini North East ni MP se, Rajya Sabha ni MP. Tam khlai khe bo 10 bosor mungsa khlaiya bwle. Je khlaimani BJP ni khlai bwle short term ni bisingo. Jodi bo age rikha, chini talika hamya, chini o wngkha song Indira Gandhi song, Rajiv Gandhi song thwimani, bongni amolo no ADC rok mano. Kintu ei je second wngkoni Manmohan Singh ni Congress ni jorao waphisa jengsa phano chwng maya bwla, BJP ni bisingtwi chwng gila mankha, taibo mannani bagwi tabuk dorkar nangkha khe Tipra Motha, CPM, Congress, nini IPFT yakawi sab khoroksa khlai BJP wng thangbai kha hwnkhe na, chwng BJP wngbai kha, chwng chini manthai ridi. Chwng BJP wng thangbai kha. Chwngno mwthangnani, chwngno bera khatoroi rinani, chwng to ha kak thangnai hi hiya bwle. Chwng to Bangladesh o kak thangnani, chwng China o thangnai hi hiya bwle. Chwng Tipraland se sano, Union Territory se sano, chini ADC ni empowerment se sano. Hinwi salaiya na bwle. Hingke 10 tarikh o je Maharaja hakotorni Home Minister Amit Shah bai je malai kha. Malai man pore, bo hai update tong nini phasingtwi ba party ni phasingtwi bo thangwi malai mani. tamo sanmung rokni tei bobo hai, bobo hai bisingni khobor bobo hai. Ang bo Tipra Motha ya ba. Tipra Mothani kok to ang khna hoya. Aro risa rimani, achuk laimani photo nukha, tamo salai kabo bong sisinai. Bong bodol pondo si siya bong tamo salai bo. Hingke tabo to secrecy maintain khlaino tong khna. Joto success ni ukulo no kaisa secrecy tongna nangma ba. Hingke tong khna. Kintu abo thungjakna jat khlaino chwng tongo. Obo haile gothiya. Interlocutor de mankha, Greater Tipraland de mankha hinai Rajbari bo bajile phaki mani ang nukha. Hingke abo age bo IPFT phuru yong NC ni bisingtwi mankha hinwi somosto Tripura rajyoni pun rok wak rok paikha ble rathai chalaimani. Hingke amtwi khlaiwi chwng o butua, butua khlai chini borokno chwngno butua songma hai nukjago. Amtwi khlai chwng khlaimani gothiya. Jemon maya hwnkhe ang kha aboni bagwino yak kwbak tongkha ta. Hwnkhe belai khe hambai, aswk kwdwkma jora romwi norok nai tongmani bagwi. Interlocutor tamo, buphuru manai tamo wngkha, bobo hai jora, abo hai rokno tei norokno chwng sai khna rwkha. Paithak phaising swngmungo chwng thanglaisinai. Tabuk je wng tongmani jorao, abo hai urumuru tabuk buphuru phainai phaiya kebo saimanya wng tongo. Paithak question wngkha abono. Chwng lukurok tabuk interlocutor no da bisi priority rwkuknai na chini je dophani jwngjal no da priority rwkuknai? Bobo hai nini phiyokmung ba analysis. Chini dophani jwngjal no no chini bwskango tonna nango. Chini dophani jwngjal no bwskango toniwi, khapango toniwi. Interlocutor no to sadino. Bo phai kheno joto somadhan wngnani haiya ble. Bini saka bo jaga. Bini saka o bo borok. Bini saka o bo jaga achukthai. O jaga rogo sagwina, sawina bagwi, sogwinani bagwi. Chini bo personality gwnang borok, leader rok tabuk achai tongo, achaina nangkha. Tamni bagwi hinkhe tabuk age to raja rokni bisingo chwng nuk phano, tabuk bubagrani buma bai buphano bo nukha. Dopha hoda mukumu hukumu hinwi aswk kha nangri samani rok nukyakho. Hinkhe phainai salo chini bubagra hai borok rok national leader wngna nango, karon national leader P A Sangma song wngmani thwi thangbaikha. Tabuk phano chini North East ni national leader wngnani hwnkhe chwrai rokni bisingo bobo kaisa, bo somosto Bharat borso no chalok mannai bobo kaisa, kintu bwsak hamya rok hin khwnao, bwsak bahai bo saimaya, kintu nwng thik jaga thangwi sogwi nai hwnkhe BJP ni bisingtwi no nwng je jaga nwng rimannai je jaga thang sogwi na nango tabuk chini bosongni naikol tongnai rokni bisingo. Hwnkhe tabuk talikha hamya je age bo Congress tongphuru hwnkhe chwng CPM o strong. Ganamukti Parishad hinnai. Hwnkhe kisa khe CPM rok sosito, bonchito, nipirito, lanchito hinwi sao. Hwnkhe tabuk bo chwng BJP kendro o Delhi o achuk tongo, chwng tabuk khai wng sao ka BJP ni birudde hwnkhe abo kana bwkhai him, guja bwkhai him, yakung khora bwkhai him ma hai abo chini leadership gothok yakho. Ang khai hino, tabuk nwng je nongni media ni bisingtwi Tipra Motha, IPFT, CPM, Congress, je chikon chikon party, jotto BJP o phaibaiwi, chwng BJP wngkha, chwngno hai hai ridi. Nwng rinaisa, nwng ridi. Hinai wngwi bini thani sanlaiano phaidi hino. Jodi bo riya hwnkhe aro nwng kwchai tongnai haiya bwle. Aboni uansukmani nwng uansuk di ta. Hinkhe buini dophani borok rok to je jaga mwsanani nang khe mwsao, je jaga rwchapnani nang khe rwchabo. Nwng khai je borokno rinai no se bohogo yokhago hwnkhe bahai khlaile bo nono bokol kaham bai nungnai ba, khapang kaham bai uansuknai ba. Aboni bagwi no ang hino, jora buji chwng samung tangna nangnai. Jora bujiwi no chwng yapri bo sena nangnai. Jora no samung phanangya hwnkhe wngya. 5 bosor nwng MLA wngkha, abo 50 bosorni bagwi nwng wngya. Nini je uansukmani no nwng 5 bosorni bisingo ek salsa thangkha hwnkhe salsa khosokha. Nwng o bisi bani bisingno nwng khlainani bagwi nwng yapri ma rinai. Bisi ba hinmani kom ya. Hwnkhe nwng kwbang leadership rina nangya, kwbang kolok leadership rina nangya. Jora khosani bisingwino wngkoi maya. Jemon ang sanani muchungo je IPFT ni borok rok Modi bai gana achuk tongkha, Doctor Hemanta Biswa Sarma bai achuk bwsao wng tongkha, ek loge borok chalaio, nunglaio, helicopter kalaio, chini Amit Shah bai kok salaio, tamba kok saka, oro tongtwtwi se baksa MLA montri hinkhe IPFT ni 2018 no kok sao, nwng chaya hin thak thangsaokha. Mane poito chalaya. Poito chalaya. Nini bodolni borok bai se poito chalaya. Je poito chaya hinwi je jaga thangkha, aro bo poito chaya. Ang Tipra Motha phai dera kha belai hin tongo. Abhai rok tako. Hwnkhe nwng 5 bosorni bagwi nwng MLA wngkha. Nwng bankun risibwi nwng aro kok sana ba sama nukya bwle. Lachijak bwle, kirijak bwle. Hwnkhe nwng wngkha o hwnkhe bolong bisingo thango hwnkhe nwng kok sawi tongwi kha. Tar mane Atharmura, Bormura, Longtrai sakan tango hwnkhe Tiprasano thokokna bagwi bwkha buprawi dophani bagwi hi sai tongkha. Sana jaga se saliya. Parliament o saliya. Nwng ekjon MLA wng phaikha hwnkhe 50,000 voter ni malik no. 50,000 borok ni awaj, nini saichung ni awaj. Thaya bwle? Ani kiching member bo hai bwle? 5 bosor pondo naisik bai da montri se wngjak. Jotto bhi montri kotor, tribal no naikolnai, bukung bara no naikolnai. Khata khulukha hinkhe nugo bwle leta peta. Aboni bagwi no hino. Jora kebono naising tongya. Yago gori tong twi twi phano, chwng ugo twi twi phano, jorano naikol di tabuk. WhatsApp, Facebook, www.com ni jora. Aboni mano jorano samung thepa di. Ani chair hamya tongthong, ani samung se hamtong. Ani kanmani kamchwlwi hamya wngthong, ani samung se hamtong. Chair, power, money, rang, tongthai, gari kaham, gari milik. Nugo bwle ang, themai kasle tongmai bwle. Tamba abo. Hwnkhe aboni bagwino abo buino dos riwi chaya. Abo baithang se gothok yakhona hai ang ma tong ta. Karon 1988 bo Roman script ni automatically phaio, takbo hai phaio, hwnkhe i interlocutor phaiphuru khe kaham khe sai khna di. Chwng hai wngkha. Abo ani chali, ang tabuk rectified khlai anw hinwi uansukna nang ta. Chaya mang se salaya, nwng chaya, nwng chaya. Abo nini chaya wngkha phaidi kaham wnglai anw. Hi salaya bwle. Aboni bagwino jorano norok twi borok hai borok rok, nong hai media ni borok rok, jotoni jaga thangwi wanani jora. Ang hino, bui hino, media is the fourth pillar of the society. Ang hino, media is the first pillar of the society. First pillar norok wngja sitong. Hwnkhe belai khe hambai khapangni lukurok, norok jora kwdwkma romwi nai tongmani bagwi. Chwng kok lamo salaikha interlocutor 8 tarikhe phainai, 12 tarikhe phainai, phailiya. Hwnkhe kebo kebo khe salaikha, cyclone salnwi romwi cyclone phainani bagwi baksa phaiya. Aborokno twibo chwng sukrubwi salaikha. Interlocutor mankheno chini dophani, Tiprasa dophani jwngjal pai thangkha haiya. Khapangni lukurok obo hai kwbangma wng tongmani jorao topic rokno twiwi chwng norokni bwskango tubui phainai. Tini jora tei interlocutor ni koklam salaimani pandao chini borom gwnang Bidyut Debbarma bai kok salaimani tini jora tei aswkno jotono norokno hambai ma rwo nai tongmani bagwi. Hambai. Hambai. Tabuk je Tripura hasteo Roman script no twi je kok achajai tongmani, lai thangjak sal kisa swkang Doctor Manik Saha CBSE tei TBSE o je letter rwmani, opposition leader no je question ni answer rwui je tabuk tei Kokborok Roman script Bangla bai wngnai CBSE. Abono twi je Tiprasa rok bo khorang tisai tongo, jono Roman script bai. Bo jorani simi Kokborok kokno Roman script bai ma swinai ba amo hai sanmung tisawi phai. O jora belai belai kheno hambai. Jora news tai Kokpin. Norok tini haino hai ang to kaisa linguistic officer buya. linguistic expert bo ya. Ang niji sakno highly educated bo saya, tamni khe ang o dophano hamjaknai ba ani je swrwngma twi swrwng tongo. Hai phano o burning issue to obo kwtal ya. Ang cherai phuru jokhon class 6, 7 pori phuru bo, chwng aphuru boarding rok tongo, chwng aphuru ma salaio. Chini kok bai chwng ma swrwngnai, tei Roman script bai chwng ma phwrwngnai. Tar mane 80 sonni swkang, aphuru ang cheraini kok sao. Aboni swkangno teibo andolon cholikha. Jodi no teibo laibuma tong uklokni bo lai thangmano nahar naikha hwnkhe, Dosoroth Deb bini Gonomukti Porishod ni itikothao ang nukha, aphuru Kokborok bai phaikha do, phaikha do, phaikha do, chaksai phaikha do chini gono sason, santini pharo kobonwi phaikha chini gono sason. Gwnang tongla, kwrwi tongla, wngano kwrak baksa hwnwi bono rwchapmung Kokborok swnamjak mankha, ang nukha rwchapmung kha. Abo ang thani boibo tongo, Gonomukti Porishod itikotha jara pore pore di. Hwnkhe chini Kokborok nijini basa bai tamo wngkha omo hai je obono obisap chakha ba omoni twi tabukbo bitorko wngkha, tabuk kubui kok sakha, hwnkhe to hoito baksa baksa no to onek hamjayano. Omo main factor wngma khai rajtontroni amal hoiteno chimo derajak. Karon chini rajarok se Kokborokno kunu guruto sile hwnkhe Kokborok bagwi kunu aboni kaisa saka se kwrwi. Nijini dophani kok, nwng tabuk Manipuri rajarok le Manipuri language tongo. Even borok jokhon wngkha phuru sadharon kisisa borok se Manipuri rok a somoyo chini songkha tei khe bango. Hapo India bai joto khokla hwnkhe kintu borok bo bango. Hwnkhe Manipuri rok tini the eighth schedule, je 22 ta tabuk jora 2011 ni jotoi 22 ta language India o swikriti rijak. Eighth schedule o. Eighth schedule o. 22 ta language. Kaisa kaisa anthani obo to joto nuk tongo. Assamese, Bengali, Bodo, Dogri, Gujarati, Hindi, Kannada, Kashmiri, Konkani, hwnkhe Maithili, Malayalam, Manipuri, Marathi, Nepali, Odisha, Punjabi, Sanskrit, Santali, tei Sindhi, Tamil, Telugu, Urdu, o 22 ta basa, hwnkhe abo tabuk Bharatni Songbidhano swikriti borok abo hai language o tongo. Kok khai, ang naina muchung chini linguistic officer thang kos koinai, ang to abo ang gosio. Puila swkang chwng naina o 22 ta basa borok swikriti khaijak phuru, jokhon naki Bharatni Songbidhan chengjak kha, kisu basa extend kha, a chengjak phuru koita basa swikriti kha, bwswk songkha borok aphuru o population bai borokno aphuru basa swikriti kha. Karon jekunu court kachari khaina thangkha abo kaisa nini toitho ba kunu kisu evidence ba proman phunukmaya khai jekunu manwi phano case bo settlement wngya. Hwnkhe abono je somoyo jokhon khaiphuru ang je uansukma mote to kainwi kaitham basarok add wngkhana, 19 ta basarok wngkhana puila Songbidhan chongphuru, abo puila Songbidhan chengphuru jodi naikha hwnkhe to kwcham boi record malainai. Hwnkhe aboni pore Bodo khai 2005 rogo borok Devanagari okhor gosiwi nawi borok khairikha. Bodo rok to mantha, borok dabi khaimang khaimang, borok 12 13 khub somboto 12 13 abo tabuk wngkha kisa toitho phila nango oro. Hwnkhe borok abo khe borok tini borok bo eighth schedule aroni kaisa recognized language wngkha. Borok bo tabuk CBSE board, jekunu competition board wngkhe bongni Bodo language rok bai o je Urdu basa abo Sanskrit again tako. A basa bai khe borok abo borokni additional subject borok porikha maro 250 mark ni. Wngkorok hwnkhe IAS rok hwnkhe. Bangla rok bo haino. Hwnkhe chini Kokborok khai chwng maya khe chwng Tripura o jehetu Kokborok kwrwi. Abo kono CBSE swikriti kwrwi. Chini borok IAS wngwi bo tangwi diki maya hwnkhe Bangla bai se marnai. Aro oro tei kaisa interesting kok tongo. Chini borok bo asole chwng puila swkang. Eko miya o ang je samani chini jara news bo kisa bo ang Animesh brother bo ani don't mind. Ang kono bono uneducated ba unqualified samaya. Ang sama khe premature ma kok khe premature bolte jotto uansukya chini swkang. Juddo khaina hwnkhe jotto preparation kaisa nwng swngna nango, sana nango. Nwng hothat koriya thangwi nono tabuk nwng oro opposition leader wngkhani bui saka student group rok pressure rikha, phat phat khlaiwi jodi nwng bono sai rikha hwnkhe bini answer nwng abo chawi ma tongnai, bini guli nwng ma cha tongnai. Nini thani ostro se kaham khe kwrwi khe nwng ma sanai guli ma sanai no. Ani kok khe ta sanai ba. Mature kaisa thaichuk phano nwng muya sini khagwi muphuma khe kwkhwrwng. Mature ma khe tamo? O basa language ni bo article o bwdwi khe phaikha. Abono Kisu expert borok, linguistic officer borok ma tongnai, kisu lawyer rok bai ma tongnai, baireni chini legal expert wngkha ma nahanai. Abo hai ground khai chwng tabuk omo bwswk bwswk bosor je Roman script tangwi chwng khe chini bagwi khai jekhane Bhasha Commission khai 2005 o Pabitra Sarkar 69 point something anthano boi tongma Orissa sibui se Pabitra Sarkar jara boi tongnai khuluk naithun 69% bisi 70% puya drop. Buddhijibi nini je kuno aro kuno political ni kuno group kwrwi kha. Borok jotono saka chwng Roman script bai naio. Bwrwi chwrai school college thangwi jokhon Pabitra Sarkar thangwi bo aro interview nakha, discussion khlaikha, workshop khlaikha. Aboni pore 69 ni upor percent khlaiwi Manik Sarkar. Ta khe to Manik no Manik, Tripura khe Manik no wngtong kha ba. Ka Manik Sarkar borom gwnang je ex Chief Minister no bono borokni je Bamfront no borok samung pai joma ri kwlangkha. Chwng je oro survey khaimani maximum borokno borok obo naio. Hwnkhe aphuru tini chalu khainani kunu bepar ya. Abo state ni power to tongo. Article 46. Abo Directive Principle State Policy ni khobjago. Abo ang pori khna rwano. Chwng promotion of the educational and economic interests of Scheduled Caste, Scheduled Tribes and other weaker sections. Oro educational chwng lekha pora khaina thangbo jesa khai tongo chini to puila sa language se ma nangnai be. Chini buma ni bo kok bai. Ang kaisa example wano. Ang tabo Bangla bai ang niji kok sano salsa gorur upokarita boisisto tamo hwnwi kaisa class 9 o phaikha rosona. 120 ta word ma sinai. Ang goroni boisisto swinani thangwi je gabini khe to bokrong kwrwi, omok somok hwnwi swimani khitung hwnwi khe bokhorok kokborok phai tongo ang Bangla tu swimali nai. Tang ang tino kokno sana hingkha khai nijini mani kok bai khang mai to khitung hwnwi no kendo abono Bangla ang les no first failure a somoyo. Swima muli ang khe aro o ni je rosona ang tongmani 10 number tongmani ang 8 number mankha lo. Ang khe Bangla khub kaham no je swiyo, abo to abo ang swinai mano porima school o. Hwnkhe tabuk tamni bagwi chini problem hwnkhe chwng asole ang tini bo koina muchungo kaisa kaisa manwi ni twi chwng sanlai tongmani obo kaisa butua se. Puila swkang chabi kathi yago nagrani. Tabuk phano nwng nini odhikar o sisiya kho. Mo bhasani odhikar si. Nini rajnoitik odhikar, samajik odhikar, orthonoitik odhikar, nini man morjada kisu kwrwi kha. Ano to kwbangma ang nainai o, miyaro ang kisa naikha, ekdom jotono naislaijago, jotono hamya khe sao, sato nang dukho kwrwi. Ang tini sama hai, norok je comment haya khainai rok norok bo sadi ta kaham haiya. Ang tamoni sarthe sakha ba. Chwng sichalna nango, silaina nango, swrwnglaina nango, phwrwnglaina nango. Chini bagwi Songbidan safeguard kwbangma jaga no tongo. Kintu chini bagwi tangwi Songbidan abono rightly use khaijakya. Bharatni Songbidan 1950 26 January si karjokori khe nini rajnoitik odhikar, samajik odhikar, orthonoitik odhikar khaina bagwi Directive Principle State Policy bo sak tongo, tei Bharatni Songbidan commencement hwnwi 394 article sio tongo. Kintu chini bai khe aphuru C category rwgwi 71 jora phatam borok phaiwi chini hao Bangladeshi colony sason choli tongo. Ang Bangladeshi haiya samaya. Boro aro Hindu Musulman dhormiyo songhat karone kata kati bola boli kiriwi thangnani bagwi, hamnani bagwi ba khar phaikha, Bharat bhukhondo phaikha. Borok to British India, British Bengal ni borok dui tukra wngkha ba East Pakistan ni kharwi pham phaikha borok to, borok to West Bengal o se borok tabuk ni thang tongo. Hwnkhe kintu oro Tripura o kha phuru bhugolik ekta poribesh kaham, phat phat hap mankha, charidike surrounded ni hapkha, sese meso chini durbota nawi 1971 jora phaiwi chwng oro tabuk khe boni saka chwng ta language twibo kok sao. Ang tamo language kok sakha hwnkhe omo kaisa subject se, ta yasi kong bo omo kaisa yasi kong sa samung se. Language romde ang tak saka omo no nangkha mo yasi mano. Language rikha borok thang simi jekunu jati nijini kaisa own. Da chini asol language ni foundation chini hani rule khainai yaphang bubagra se borok se piri piri kokborok no samung se nanglai sikha yang khe ang Tripura ni raja. Borok se basa kwmai thangjakha. basa rwsika, Kokborok basa abolish khaisika. Wansugwi naidi, aboni kok ya. Hingke tini chwng tabuk leader, leader, leader khlaiyo, wanjwini instruction mang khai tongo. Tini Tipra Motha khainai leader rok hoito borok ang chajak, ang kabo chajaya. Norok chajana nangnai, ang sao norok salsa bujinai, kintu norokni ego tei bondami hima kaisa hypocrites tei norok je ego jodi no chwng tongkha kai chwng chini dopha tei ang goya chabjak mali ang sao. Bahai khe male hoito norok tabuk je Motha khainai rok raja jorodin kwthang tongsa chwng raja tongnai baksa salai tongo. Kintu raja le nono tamo turi manai? Nini ani phan bai no bo tini wng tong le. Agi raja phuru bo baksa baksa sao. Raja hao tong si bo hai sao baksa sao. Ang khub butua wngjago. Tini proja kwrwi khe sajing sajing raja Debbarma hinwi swi tongma bai bo raja da hinjak ba. Proja bai raja milwi se raja, raja bo proja twi si raja. Kintu Tripura o khai betikrom kha. Tripura o khai rajtantro o tin charta generation no norok pono naidi anthang tongo. Tripura State Gazette Songkolon 1903 ni simi 1949 anthani boi tongo, ang onek study khlaikha. Tinta raja, je raj poribar o chini borokno khai raj poribar ni bongso korta borta ni phano tongthun borokno khai borokno faithful post ba important post o riya. Phatani borok tubui rwo. Anthang joto bumung list tongo. Ang abo tabuk chini Pradyot no chajak ya wngwi samaiya. Omo khe kubui fact, omono gosi nangnai. Tini merger agreement chukti khlai phuru o Tripura hani bwsani bagwi projarokni bagwi kunu kaisa kolom jodi tongkhai, Haridhan Debbarma tini phai bwthar paijak ang sao. No nothing else. O Tripura hani bhumi putra projarokni bagwi mutwi safeguard ni sijak kwrwi. Phiyaba raj poribar le safeguard se tongo. Phiyaba o wanjwi West Bengal ni borokni phai chakri khainai rok le safeguard se tongo article. Ani kok ya mo, nangkhai norok merger agreement norok tabuk net no prai tongo no nainai di, kubui kok da. Phiyaba proja ni bagwi there is nothing, even proja rok pasta battalion tongo. First Tripura Rifle, Legion Battalion, Bir Bikram, mwtwi mwtwi ni militia hinwi tongo, pasta battalion tongmani. Borokno without compensation, without any information hai, ekdom chakri ses, bongni bai kunu agreement kwrwi condition. Khajan takhuk bukhurok, kubuino jodini sarali ang khe o borok o dopha tei kubui kwrwi kha. Ang mo sauni tini Pradyot no chayan samaya. Pradyot no agibo ang saka, Pradyot ji, nwng tabuk je himwi tongmani, je movement khai tongmani nini 2023 election 17 mas, 16 mas, 15 mas, 12 mas sai tongma o bai dopha yokya. MLA montri sama bai ang sai tongo, 20 jon MLA joto MP si yakarwi mannai joto. Abo ki ang khoroksa Tiprasa wngwi, ang khoroksa da abono answer rwna nangnai, na aswk whole Tiprasa rok abono answer rwna nang? Abo norokno uansuk di, Tiprasa no ma uansuk tei khlaio. Tabuk je nini je o question je issue no twi chwng je tabuk salai thang tongo. Abo uansukna nango. Chini borok tabuk kok sana thangkha khai politics ni kok mang phaio. Bui hwnai ta kok saka omo bo politics kok sabla, political field side o se kok sabla hinwi no. Omo political kwlaima hwnkhe tamo? Abo borok bujina nango do. Omo BJP khaio, Congress khaio, Tipra Motha khaio, CPM khaio hwnwi a politics ya omo. O politics hwnkhe tamo? Omo hwnkhe nini ani politics. O politics ni bagwino tini chwng political right no tei chwng choba khai tongo. Hwnkhe tini ani kokno ang tamo bai swinai, ani mani kokno ang tamo bai wngkha swinai, Roman script bai de swinai, wanjwi kok bai de swinai, tai nini Sanskrit bai de swinai, jesba bai swinai. Kaisa ba ani odhikar tongo, tamo swinai. Ang je muchungo abo bai no ang swi mano. Tamo khai, tini nwng khoroksa hasteni montri wngwi tini obo ahai tai ang hai Tiprasano, chwng hai Tiprasano nwng Bangla bai no ma swinai hwnwi impose khlai manya. First and foremost, obo totally illegal tei totally violation Tai total obo ST atrocity. ST Atrocity Prevention Act 1989 tamo kok sa? Bo sao, particularly nini section 3 pori naibe thu, norok joto naidi, aro clause A, 1, 2, 3, 4, 5 hwnwi kwbangma tongo. Nwng ST khoroksa borokno nwng bengai maya. Nwng ST khoroksano nwng lama kinati him tong phano bono mokari khai manya. Nwng tini ST khoroksano omok ahai bahan chao, berama chao, beram bwtwi chao, chakri chao hwnwi bo nwng sai bengwi manya. Pun bubuk chao hwnwi bo nwng sai bengwi manya. Tai kwbangma tongo nwng khlai manya. Khlai kha khe no bini against o direct chwng complaint case khlai mano. Tabuk bo khoroksa hasteni montri wng tongwi chwng 12-13 lokho Kokborok sanai. Puilano joto khapangni takhuk tai bukhuk song nai tongnai jotono khapangni hamjakma tei chibai yapharo. Ingkhe je hasteo wng tongmani jorarokno twi je chwng koklamo twi phaisa paikha. Tinini koklamo wngkha interlocutor phainani, interlocutor phainani no twi nai hasteo kwbangma media rogo awai wng tongmani. Abono twi thangnai salo Maharaja Pradyot Kishore Manikya sanamani je 8 tarikho phainai, 8 tarikho phailiya Manipur o je violence wngwi tanda wng tongmani tei phailiya. Hingkhe aboni yagulo haino hai teisa saphirkha 12 tarikho phainai, 12 tarikho bo phailiya. Abono twi nai kwbangma media haikhe social media rogo je awaimung wng tongmani. Abono twi no chwng tini salainani phasing, abono cherwi salainani phasing o chini phai manjak phaikha borom gwnang Bidyut Debbarma, belai khe senior, puilano nono lamsogo. Chwng tinini koklamo puilano swngmung tongnai je thangnai 8 tarik salmario interlocutor A K Mishra phainai. A dino phailiya, 12 tarik phainai kok, 12 tarik bo phailiya. Abono twi hasteo kwbangma awaimung wngwi tongo. Kebo kebo khe notification rok phunugwi nai, omtwi jaga tongnai, Sunartori tongnai, haikhe phainai, kwbangma omo hai tongmani. Asole i hasteo tabuk nwng je official ni phasing twi bobo hai nini information tong, lukurokno kisa srai srai khe sanani bai koi. Officially chini State Guest House o phainai hinwi miya porjonto guest house book khlaijak, abole ang khnakha. Officially joto chwng aro tongsukya phano khnakha. Kintu tamoni bagwi phaiya, officially to abo ang siya. Phainani hinkai to phaimano, karon Delhi ni simi kila flight phai tong ble. Tamoni bagwi phaiya, abono hinkai ang sisukya. Kintu phainani hinkai to phaimankhamu. Oro bibinno borok sabo bankundri sibnai, aboni bagwi phaiya. Manipur o oroi poroi, aboni bagwi phaiya hinai. Abo to bono sungwi de o haino kok saba, o interlocutor no twiwi, A K Mishra no twiwi. Hinkhe bo phaikha khe tamo sannai sanya, tamo wngnai wngya, abo to bodolo bo salaina nango. Bodolni bisingwi bo to bishes khe abo phainani hinkhe exclusively Tiprasa dopha rokni je jwngjal wng tongmani, i hao tongtwtwino borok jwngjala tong tongkha. Abo India government sikha. Siwino bono chongoi naikol di bahai khlaiwi abo khlaiman hinwi rimani. Abo phainani phaiya to tini phaiya, khna phaimano, khna phaiya, soni phaimano. Kintu salnwi salnwi phainani hinwi phaiya, abo khai to deny khlaiman de tamo de abo to gothiya. Karon flight rok je phai tongo, hwnkhe tamoni bagwi phaiya to siya. Kintu tini phaiya, khna phaiyano. Phaiwi chini borok rokni jwngjal solve khlainani hinkai jwngjal to kwbangma. Aboni bisingwi Tipra Mothani borok rokni bagwino, Tipra Mothani demand rokni bagwi bo phainai haiya. BJP sorkar 2018 ni simi no sio. I Tripura rajyo, Tiprasa rok jonojati hinwi jeta hwnmani borok jwngjalo tongo. Abo interlocutor ni bisingtwi ya phano, abo bisingtwi kila salaimung tongo. Jemon election manifesto rogo ba bibinno salaiphuru rogo, executive committee ni meeting rogo, chini borok rok je laha naitwi tongmani, age bahai tongmani, tak bahai tongkha, phainai salo bahai tong wngno. Tar mane ageni laibuma, tabukni je chole tongmani, thinangni laibuma bahai wngno, abono twiwi BJP rok uansuk tongwino, chini borok rokno jotto phaisingo tisai naikoloi swikwrwng sabo, uansuk kwrwng sabo hinwi bibinno puroskar rok ri tongo. Aboni bagwino i abo bo phaiwi BJP Jonojati Morcha rok bai phano kok thaisale swng phainai. BJP rokni je election manifesto tongmani, ADC o taibo empowerment khlainai. BJP ni election manifesto o no tongo, thanai 2023 ni election manifesto o, istihar o, ADC ni teisa empowerment khlainai, ADC ni teisa khomota rinai, ADC ni EM, CM rokno teisa khomota rinai, bongno rangni odhikar taisa rijaknai hinwi abo swijak tongmani, abo rok taisa fulfill khlaina bagwi abo interlocutor phano wngthong, aboni bisingtwi ya phano wngthong, BJP Jonojati Morcha rokno sawino phainai salo thinango taibo agoknai abo chwng sio. Abo je i hasteo Tipra Mothani phaisingtwi je interlocutor no twinai je interlocutor mankha hwnkhe no je Tiprasani somosya somadhan jano ba. Puila o je Amit Shah bai malai interlocutor choknani hinwi bo hasteo kwbangma tongthok laikha, baji sok laikha, abo hai wngwi phaikha. Hinkhe tabuk srai srai kok je interlocutor no twi mangsi kwbangma lukurok, kami amchaini lukurok khatung khaja interlocutor mankha, chini manthai mankha, abo hai khe kok kasai tong. Hinkhe tabuk chwng srai srai sana thangkha hinkhe interlocutor mankha na da Tiprasa rokni somosya somadhan ba borokni manthai, borokni problem solve wngba, bo hai phirokmung. Ar kebo kebo khe swngwi tongo je interlocutor no twinai, BJP hapang rajniti thwngwi tongkha, abo hai rok kok kasai tongmani, bo hai phirokmung. Rajniti thwngman to ang siya bai nukjakya. Ang oro negative kok bo sana thangya, positive no ang sana muchungo. Tipra Mothani kunu netano phano ang khanayako, chwng interlocutor mankha, chwng tongthokkha, chwng joto mankha hin samani ang bubagrano bo samang khanaya, ebongni MLA, MDC rokno bo ang samani khanaya. Amtwi kunu ang nukya. Kintu baksa chikon mikon social media rok akorok soko onek din andolon pore interlocutor mankha, tongthokkha hinwi abo media rok se sao, jemon kaisa tamo jani dongor de toma borok hinwi ang kaisa kaisa nugo. Kintu Tipra Mothani kunu leader rok chwng interlocutor mankha, chwng jotto mannani thang tongo hinwi ang samani ang khanayakho. Kintu kok khai hai se interlocutor mankha hwnkhe no chwng somadhan wngkha haiya. Interlocutor hwnkhe raibai. Raibai mankha hwnkhe no, kaijakna bagwi raibai mankha, raibai mankha hwnkhe no, ang bwrwi kaham mankha, bwrwi naithok mankha, ang kaijak sinai, bobe kaham khlai nukhung khasinai, amtwi kunu kok kwrwi. Interlocutor man phano, raibai man phano nini dabi maya tongmani bwle. Nwng bihik kaijak tongmani bwle. O interlocutor kok salai abo o je bwrwi bai raibai kok sawi chwla ni kainani bagwi kok saka hwnkhe, jodi khapi laiya hwnkhe, o bwrwi horo phano imang nukmani hamya hin phano pala pali man bwle, pher thang man bwle. Interlocutor mankha hwnkhe no chwng joto somadhan wngya. NSCN rok bai, Nagaland ni bolong ni borok rok bai o interlocutor wngmani bo bono, o A K Mishra no. Hwnkhe tarpore NSCN ni somosya somadhan wngya kha bwle. Greater Nagaland wngya kha bwle. Nini Assam ni kisa part, Manipur ni kisa part rwui je jaga Naga tongo, o jaga no no chini ha, o jaga no no chini raj cholinai. Amtwi hinwi himani wngya kha bwle. Hwnkhe tabuk je Nagaland ni kwbangma issue, Nagaland bai je accord wnglaimani. Abono twi A K Mishra no interlocutor chongjak bo aphuru. Chongjak. Tabuk Tripura hasteo bo Tiprasa rokni tamo nai jwngjal no twiwi. Bono, bono chongphika. Greater Tipraland ni sanmungo, constitutional solution ni sanmungo bono, bono chongphika. Aro se somosya somadhan wngya kho. Aro se borokni manthai manya kho, A K Mishra no interlocutor chongmani yagulo. Hwnkhe Tripura haste khe mane manno bahai nini uansukmung nini analysis bahai? Ani analysis hwnkhe to aro NSCN ni manthai maya kho hingphano Tripura o manglak haiya. Aro maya phano Tripura man mano. Tripura o hwnkhe Greater Tipraland ba Tipraland khe riyo. Obtwi hwnkhe srai srai. Greater Tipraland bo riya, Tipraland bo riya, hwnkhe nini Union Territory bo riya. Omtwi hwnkhe bahai Delhi ni okra, i hano twidul tongnai rokni. Srai srai. I srai srai. Aboni bisingo, Songbidan ni bisingo phano, Songbidan ni bisingtwi ADC no taisa hani khomota rinani. Nini revenue ni empowerment. Direct nono phan ri hwnani. Hwnkhe nini hano nwngno thik thak khlaiwi abo chaloknani. Age romdi, tabuk North Dholai Unakoti jora twi class 8 porjonto chalok mano, ADC prosason. 1 ni simi 8 jora twi. Hwnkhe tabuk hwnkhe 1 ni simi, nursery ni simi university porjonto chaloknani bebosta o khomota ADC no rijaknai. Hingke ba, hingke oro o tabuk ADC police recruit khlaikha hwnkhe, oroni IG, DIG hai borok rokno phano aro naikol riwi abo policing system rokni bo wngnai. Hingke jodi bo state government ni police no main control khlainai rokno. Abo khe tabuk process hingke choli tongo. O abo hai rok to, abo hai rok to wngkha uno sajak ble. BJP ni election manifesto no Tipra Motha saya sani swkang, Tipra Motha demand khlaiyani swkang, BJP Jonojati Morcha rok already BJP party rajyo tai central no sawi. I dophani borok rok hai hai wngkha, abo norok ha chaloknai ba norok no naidi. Abo ba chwng BJP Jonojati Morcha hinwi sanya phano norok to si ble. Hai phano i borok rokno jotto jaga sabka sath, sabka bikas, sabka prayas, sabka biswas hingke ba. I hani borok rokno kwmajakno kwmariya wngnani, uklok kwlaijakno bwskang tubnani, last bench ni student no first bench o tubnani hingkai i Tripura rajyo bo 28 ta, 29 ta Tripura India o rajyo tongmani bisingo obo bo kaisa uklok kwlaijak. Ni chwng sajak BJP Jonojati Morcha rok, chwng kendro ni neta rok no hwnkhe BJP uklok ni chhatro no bwskang se tlangnani hinwi sao hwnkhe chwng rajyo bo uklok kwlaijak bwle chwngno bwskang tlang di hinwi bagwi no tini gila scheme rok, gila kaham kaham scheme rok abo khlai chole tongo. Aboni bagwi no o scheme development ni bagidaro chwngbo wngnani hwnkhe je Delhi nono rinai no nwng oro bono lajimang singcha khlai khe chaya. Abo hai le dang kha ba? Age Modi phai phuru flag kosom rok phunukmani tong ble, Bubagrani netritno tong phunuk khna ble, ang pokma hai wngkha. Bubagra aphuru Congress de na buphuru wngkha na, aphuru waisa wnglaima hai ang abo norokno nai nai di. Hinkhe JP Nadda phai phuru to twi se khani liya Khumulwngo. Joto dukan se bondo. Hinkhe yang 12 tarikho jephuru Tipra Mothani borok rok jonosabha khlaio Astabolo. Aphuru hinkhe joto dukan khola, chadi, nungdi, paidi. Ruti kosok no pondo damri chai thangmi kha bla. Nini nung rubber scrap rok tok phalai je jonosabha misil phaimani. Nini rang se klang thangbai bla. Abo bomtwi rok bo ang bujiya ta. Hinkhe Tipra Motha bo MLA kwbang mankha, BJP bo kom MLA phano khomota phaikha. Hai bole khomota phaikha bole 2023 ni assembly election no. Tao porjonto BJP ni borok rok Tipra Motha, CPM, Congress ni nogo thangwi bis rima rok ang nukya kha ta. Bis rima rok, ba rubber bagan sokchai rima rok, kuai bagan sokchai rima rok, amtwi rok ang nukya kho. Kintu aswk je Tripura hasteo aswk je khamwi tongmani. Khamwi tongmani. Khamwi tongmani. Sabono yasi surno. Tipra Mothani borok rokni birudde no, Tipra Mothani borok rokni by name rogono baksa thana rogo FIR rijak ang nukha. Even chwng o je political, chini election ni ulo estimate khlainani bagwi, observation khlainani bagwi chwng chini Mwnaiti Patal Kanya Jamatia no chwng convener songo all Tripura collection khlai je twi phaimani hwnkhe abo record o nukjakha Tipra Mothani borok no, non Tipra Motha bodol no besi jwngjal khlaimani report rok thana rokni simi kasai phaimani ang nukha. Hwnkhe abo ain ni borok rok, ain chaloknai rok borok nugwi tongo. Even o swkang ani Sibsen Kaipeng ang haino MDC sahoka. Bini aro kaisa lama wngna naimani, aro Tipra Mothani borok rok thangwi bada riwi o hino. Khe bibinno jaga ro omtwi wngkok kawi tongo. Aboni bagwino phainai salo. Chwng phatar je topic no tongwi salai sinai, interlocutor tabuk chongjagwi je A K Mishra no chongkha hwnmani abo bo notification phaiya kho kaham khe. Tabuk A K Mishra phainai, tabuk khe taisa haino hai hwnphi kha, A K Mishra beraina se phainai. Hwnkhe kebo kebo khe sai tongkha, cyclone phainai 2 din no aboni bagwi 12 tarik phailiya, abo hai rok wngwi tongmani. Main interlocutor no twi je tabuk tamo hwnai i haste o thwngwi tongmani, rajnitik je khlai tonglaimani, BJP khe sak nangya hwnwi tongmani. Abono clear khe public rok je confuse wng tongmano nwng bawa hai khe nwng to Jonojati Morcha ni khoroksa belai nangkukmani jaga o tongmani ba. Aboni bagwi public rok jate aborokno jate confuse wngya twi sai sai tamo bomo hai. Bibranti wngwi le lab kwrwi, BJP kuno din thwngya. BJP thwngkha hwnkhe interlocutor hinphano chongwi thangdi, naidi hinwi sajak la thang bwle. Wansukna to hakchal se tongkhamung. Nwng oro twi khaniya akoya kwlai rohor phano JP Nadda song bai BJP ni kotor kotor neta rok bai kok salainani aswk bwsa wngnani, nwng risa tonwi rinani, abohai rok achugwi cha kapsa nungwi kok salainani poribesh wng tong bwle. Jodi wngna hwnkhe ang nono nangya, nwng ano opoman khlaikha, nwng bai ang kok saya hin tongma thang bwle. BJP party bodol kotor aswk bwkha chikon ya na hai ma tongkha, bwkha chikon ya, bwkha kuar baino wansugo. Aboni bagwino ang khe hino, buini khapango kha kosom nangya twi, nwngle saboni kok kwthar nangwi nini dophano mwthangnai? Saboni nokni bithi nangwi ani sakni kwsaba hamnai? Ani se bohok sao, A K Mishra ni bohok saya. Ani dophani borok se bohok sao, Amit Shah ni bohok saya bwle. Ani dopha se kwmanani chwng kirio, Modi ni dopha kwmanani kiriya bwle. Hinkhe nwng le tamoni bagwi bui thamchi chajaknai ja samung mang nwng khlai tongna nangba? Karon mwsano khai nwng tekto rio, mwsa bai chajakna khai nwng kirio. Tamba abo? Mwsano tekto riyai phanse nwng chajak mano. Karon duniya se sio, a kotor a chikon no chao. Hinkhe nwng tai se o a kotor no se nwng themonang chario hinkhe ba. Aboni bagwi no hinang, o bithi chakhai no thwinai jak bithi no phano. Babu, abo chadi hinai sinjo bithi no phano chari kha hinkhe, abo chakhai no nwng hamnai hinai chari kha, chari kha khe no chai painai bwle chwrai ba. Nwng ekdom paracetamol no phano chawi, nwng tabuk no chadi ya khe nono khangar swkak rinai hinkhe chaglak bwle. Nwng bo omtwi khlai no sanna nangnai, nini tamo tamo bini nogo thangwi, close duro thangwi, bini khurio thangwi, bono mwtai hai khlai nugwi. Au, nwng no tabuk chwng kwmai tongmani age si phano, tabuk taisa hai hai wng tongkha hinwi, taisa electronic computer science ni jug ba, media ni jug ba, bahai khlai bono bujogwi nai. Karon hayung kotormano chalokmani bisingtwi i chini wngkha nobo Bharat ha nobo chalokna hinkhe kok kwlaiya. Nini dopha khoso 12 lokho, 13 lokho bumu peya, norok bai norok simi walai tonglaio. Buyagin sio. NLFT himo nungno, ATTF himo nungno, nung bai nungno kogwi thwilaio. I jinis no nugo. Nwng 184 jon bosong raja chai phaiwi, tal porjonto nini dophani bosong tal pha leta peta. Sak bai sak se. Sak bai sak no tong bo si bwle. Norok sanma no kaisa yang san khe kete kete sano. Kaisa Tipraland san khe kete kete nangya hino. Kaisa Roman san khe nini bosongni borok no nangya hi sao. Bo bo bokhorok kobor chana pala bwle. Buino se kobor khlai bwle. Je borok ang to bumung pondo sao. Je borok Roman script ni demand khlai phainai Roman script ni biruddhe sao. Je borok nini mukumu hukumu ni kok no andolon khlainai nini bo thik jaga achugwi kha hinkhe abo pok thango. Aboni bagwi no nwng manna jat khlai sannani chwng saboni bisingtwi khlai chwng ago khaisa borok bwkha kaham wng tongmani jora. BJP party no tabuk Bharat borsho o jotoni rinai bwkha kuar khlaiwi. Karon INPT Congress bai 10 bosor thansa tongkha. Nini chini Manmohan Singh Pradhan Mantri phuru. Manmohan Singh to bini Punjab ni elected wng phaiya bwle. Assam ni Rajya Sabha ni MP wngwi se bo wngkha bwle, Pradhan Mantri wng bwle, Assam ni MP se bo. Chini North East ni MP se, Rajya Sabha ni MP. Tam khlai khe ba 10 bosor mungsa khlaiya bwle. Je khlaimani BJP ni khlai bwle short term ni bisingo. Jodi bo age rikha, chini talika hamya, chini o wngkha song Indira Gandhi song, Rajiv Gandhi song thwimani, bongni amolo no ADC rok mano. Kintu ei je second wngkoni Manmohan Singh ni Congress ni jorao waphisa jengsa phano chwng maya bwla, BJP ni bisingtwi chwng gila mankha, taibo mannani bagwi tabuk dorkar nangkha Tipra Motha, CPM, Congress, nini IPFT yakawi sab khoroksa khlai BJP wng thangbai kha hwnkhe na, chwng BJP wngbai kha, chwng chini manthai ridi. Chwng BJP wng thangbai kha. Chwngno mwthangnani, chwngno bera khatoroi rinani, chwng to ha kak thangnai hi hiya bwle. Chwng to Bangladesh o kak thangnani, chwng China o thangnai hi hiya bwle. Chwng Tipraland se sano, Union Territory se sano, chini ADC ni empowerment se sano. Hinwi salaiya na bwle. Hingke 10 tarikh o je Maharaja, hakotorni Home Minister Amit Shah bai je malai kha. Malai man pore, bo hai update tong nini phasingtwi ba party ni phasingtwi bo thangwi malai mani. Tamo sanmung rok ni twi bo hai, bo hai bisingni khobor bo hai. Ang bo Tipra Motha ya ba. Tipra Motha ni kok to ang khna hoya. Aro risa rimani, achuk laimani photo nukha, tamo salai kha bo bong sisinai. Bong bodol ponjo si siya bong tamo salai bo. Hingke tabo to secrecy maintain khlaino tong khna. Joto success ni ukulok no kaisa secrecy tongna nangma ba. Hingke tong khna. Kintu abo thungjakna jat khlaino chwng tongo. Obo haile gothiya. Interlocutor de mankha, Greater Tipraland de mankha hinai Rajbari bo bajile phati mani ang nukha. Hingke abo age bo IPFT phuru Yong NC ni bisingtwi mankha hinwi somosto Tripura rajyo ni pun rok wak rok paikha bwle rathai chalaimani. Hingke amtwi khlaiwi chwng o butua, butua khlai chini borokno chwngno butua songma hai nukjago. Amtwi khlai chwng khlaimani gothiya. Jemon maya hwnkhe ang kha aboni bagwino yak kwbak tongkha ta. Hingke belai khe hambai, aswk kwdwkma jora romwi norok nai tongmani bagwi. Interlocutor tamo, buphuru mannai tamo wngkha, bobo hai jora, abo hai rokno tei norokno chwng sai khna rwkha. Paithak phaising swngmungo chwng thanglai sinai. Tabuk je wng tongmani jorao, abo hai urumuru tabuk buphuru phainai phaiya kebo sai manya wng tongo. Paithak question wngkha abono. Chwng lukurok tabuk interlocutor no da bisi priority rwkuknai na chini je dophani jwngjal no da priority rwkuknai. Bobo hai nini phiyokmung ba analysis. Chini dophani jwngjal no no chini bwskango tonna nango. Chini dophani jwngjal no bwskango toniwi, khapango toniwi. Interlocutor no to sadino. Bo phaiya kheno joto somadhan wngnani haiya ble. Bini saka bo jaga. Bini saka o bo borok. Bini saka o bo jaga. Achukthai. O jaga rogo sagwina, sawina bagwi, sogwinani bagwi. Chini bo personality gwnang borok leader rok tabuk achai tongo, achaina nangkha. Tani bagwi hinkhe tabuk age to raja rokni bisingo chwng nuk phano, tabuk bubagrani buma bai buphano bo nukha. Dopha hoda mukumu hukumu hinwi aswk kha nangri samani rok nukyakho. Hinkhe phainai salo chini bubagra hai borok rok national leader wngna nango, karon national leader P A Sangma song wngmani thwi thangbaikha. Tabuk phano chini North East ni national leader wngnani tei chwrai rokni bisingo bobo kaisa, bo somosto Bharat borso no chalok mannai bobo kaisa, kintu bwsak hamya rok hin khwnao, bwsak bahai bo saimaya, kintu nwng thik jaga thangwi sogwi nai hwnkhe BJP ni bisingtwi no nwng je jaga nwng ri mannai je jaga thang sogwi na nango tabuk chini bosongni naikol tongnai rokni bisingo. Hwnkhe tabuk talika hamya je age bo Congress tongphuru hwnkhe chwng CPM o strong. Ganamukti Parishad hinnai. Hwnkhe kisa khe CPM rok sosito, bonchito, nipirito, lanchito hinwi sao. Hwnkhe tabuk bo chwng BJP kendro o Delhi o aswk tongo, chwng tabuk khai wngsauka BJP ni birudde hinkai abo kana bwkhai him, guja bwkhai him, yakung khora bwkhai him ma hai abo chini leadership gothok yakho. Ang khai hino, tabuk nwng je nongni media ni bisingtwi Tipra Motha, IPFT, CPM, Congress, je chikon chikon party, jotto BJP o phaibaiwi, chwng BJP wngkha, chwngno hai hai ridi. Nwng rinai sa nwng ridi. Hinai wngwi bini thani sanlaiano phaidi hino. Jodi bo riya hwnkhe aro nwng kwchai tongnai haiya bwle. Aboni uansukmani nwng uansuk di ta. Hinkhe buini dophani borok rok to je jaga mwsanani nang khe mwsao, je jaga rwchapnani nang khe rwchabo. Nwng khai je borokno rinai se bohogo yokhago hwnkhe bahai kwlaile bo nono mokol kaham bai nungnai ba, khapang kaham bai uansuknai ba. Aboni bagwi no ang hino, jora buji chwng samung tangna nangnai. Jora bujiwi no chwng yapri bo sena nangnai. Jora no samung phanangya hwnkhe wngya. 5 bosor nwng MLA wngkha, abo 50 bosorni bagwi nwng wngya. Nini je uansukmani no nwng 5 bosorni bisingo ek salsa thangkha hwnkhe salsa khosokha. Nwng o bisi bani bisingno nwng khlainani bagwi nwng yapri ma rinai. Bisi ba hinmani kom ya. Hwnkhe nwng kwbang leadership rina nangya, kwbang kolok leadership rina nangya. Jora khosani bisingwi no wngkoi maya. Jemon ang sanani muchungo je IPFT ni borok rok Modi bai gana aswk tongkha, Doctor Hemanta Biswa Sarma bai aswk bwsai wng tongkha, ek loge borok chalaio, nunglaio, helicopter kalaio, chini Amit Shah bai kok salaio, tamba kok saka, oro tongtwtwi se baksa MLA montri hinkha IPFT ni 2018 no kok sao, nwng chaya hinwi thak thangsaokha. Mane poito chalaya. Poito chalaya. Nini bodolni borok bai se poito chalaya. Je poito chaya hinwi je jaga thangkha, aro bo poito chaya. Ang Tipra Motha phai dera kha belai hin tongo. Abhai rok tako. Hwnkhe nwng 5 bosorni bagwi nwng MLA wngkha. Nwng bankuni risibai nwng aro kok sana ba sama nukya bwle. Lachijak bwle, kirijak bwle. Hinkhe nwng wngko hwnkhe bolong bisingo thango hinkhe nwng kok sawi tongwi kha. Tar mane Atharmura, Bormura, Longtrai sakan tango hwnkhe Tiprasano thokokna bagwi bwkha buphrawi dophani bagwi hi sai tongkha. Sana jaga se saliya. Parliament o saliya. Nwng ekjon MLA wng phaikha hwnkhe 50,000 voter ni malik no. 50,000 borok ni awaj, nini saichung ni awaj. Saya bwle? Ani kiching member bo hai bwle? 5 bosor pono naisik bai da montri se wngjak. Jotto ni montri kotor, tribal no naikolnai, bukung bara no naikolnai. Khata khulukha hinkhe nugo bwle leta peta. Aboni bagwi no hino. Jora kebono naising tongya. Yago gori tong twi twi phano, chwng wngko twi twi phano, jorano naikol di tabuk. WhatsApp, Facebook, www.com ni jora. Aboni mano jorano samung thepa di. Ani chair hamya tongthong, ani samung se hamtong. Ani kanmani kamchwlwi hamya wngthong, ani samung se hamtong. Chair, power, money, rang, tongthai, gari kaham, gari milik. Nugo bwle ang, themai kasle tongbai bwle. Tamba abo. Hwnkhe aboni bagwino abo buino dus riwi chaya. Abo baithang se gothok yakhona hai ang ma tong ta. Karon 1988 bo Roman script ni automatically phaio, tak bo hai phaio, hwnkhe i interlocutor phai phuru khe kaham khe sai khna di. Chwng hai wngkha. Abo ani chaliya, ang tabuk rectified khlai anw hinwi uansukna nango ta. Chaya mang se salaiya, nwng chaya, nwng chaya. Abo nini chaya wngkha khe phaidi kaham wnglai anw. Hi salaiya bwle. Aboni bagwino jorano norok twi borok hai borok rok, nong hai media ni borok rok, jotoni jaga thangwi uanani jora. Ang hino, bui hino, media is the fourth pillar of the society. Ang hino, media is the first pillar of the society. First pillar norok wngja sitong. Hwnkhe belai khe hambai khapangni lukurok, norok jora kwdwkma romwi nai tongmani bagwi. Chwng kok lamo salaikha interlocutor 8 tarikhe phainai, 12 tarikhe phainai, phailiya. Hwnkhe kebo kebo khe salaikha, cyclone salnwi romwi cyclone phainani bagwi baksa phaiya. Aborokno twibo chwng sukrubwi salaikha. Interlocutor mankheno chini dophani, Tiprasa dophani jwngjal pai thangkha hai ya. Khapangni lukurok obo hai kwbangma wng tongmani jorao topic rokno twiwi chwng norokni bwskango tubui phainai. Tini jora tei interlocutor ni koklam salaimani pandao chini borom gwnang Bidyut Debbarma bai kok salaimani tini jora tei aswkno jotono norokno hambai ma rwo nai tongmani bagwi. Hambai. Hambai. Tabuk je Tripura hasteo Roman script no twi je kok achaijai tongmani, lai thangjak sal kisa swkang Doctor Manik Saha CBSE tei TBSE o je letter rwmani, opposition leader no je question ni answer rwui je tabuk je Kokborok Roman script Bangla bai wngnai CBSE. Abono twi je Tiprasa rok bo khorang tisai tongo, jono Roman script bai rwdi. Bo jorani simi Kokborok kokno Roman script bai ma swinai ba amo hai sanmung tisawi phai. O jora belai belai kheno hambai. Jora news tai Kokpin. Norok tini haino hai ang to kaisa linguistic officer buya, linguistic expert buya. Ang niji sakno highly educated bo saya, tamni khe ang o dophano hamjaknai ba ani je swrwngma twi swrwng tongo. Ai phano o burning issue to obo kwtal ya. Ang cherai phuru jokhon class 6, 7 pori phuru bo, chwng aphuru boarding rok tongo, chwng aphuru ma salaio. Chini kok bai chwng ma swrwngnai, tei Roman script bai chwng ma phwrwngnai. Tar mane 80 sonni swkang, aphuru ang cheraini kok sao. Aboni swkangno teibo andolon cholikha. Jodi no teibo laibuma tong uklokni bo lai thangmano nahar naikha hwnkhe, Dosoroth Deb bini Ganamukti Porishod ni itikothao ang nukha, aphuru Kokborok bai phaikha do, phaikha do, phaikha do, chaksai phaikha do chini gono sason, santini pharo kobonwi phaikha chini gono sason. Gwnang tongla, kwrwi tongla, wngno kwrak baksa hwnwi bono rwchapmung Kokborok swnamjak mankha, ang nukha rwchapmung kha. Abo ang thani boibo tongo, Ganamukti Porishod itikotha jara pore pore di. Hwnkhe chini Kokborok nijini basa bai tamo wngwi omo hai je obono obisap chakha ba omoni twi tabukbo bitorko wngkha, tabuk kubui kok sakha, hwnkhe to hoito baksa baksa no to onek hamjayano. Omo main factor wngma khai rajtontro ni amal hoiteno chimo derajak. Karon chini raja rok se Kokborok no kunu guruto sile hwnkhe Kokborok bagwi kunu aboni kaisa sakha se kwrwi. Nijini dophani kok, nwng tabuk Manipuri raja rok le Manipuri language tongo. Even borok jokhon wngkha phuru sadharon kisisa borok se Manipuri rok a somoyo chini songkhal teke bango. Hapo India bai joto khok ang kintu borok bo bango. Hwnkhe Manipuri rok tini the eighth schedule, je 22 ta tabuk jora 2011 ni jotoi 22 ta language India o sikriti rijak. Eighth schedule o. Eighth schedule o. 22 ta language. Kaisa kaisa anthani obo to joto nuk tongo. Assamese, Bengali, Bodo, Dogri, Gujarati, Hindi, Kannada, Kashmiri, Konkani, hwnkhe Maithili, Malayalam, Manipuri, Marathi, Nepali, Odisha, Punjabi, Sanskrit, Santali. Puilano joto khapangni takhuk tai bukhuk song nai tongnai jotono khapangni hamjakma tei chibai yapharo. Ingkhe je hasteo wng tongmani jorarokno twi je chwng koklam. Abo wngwi ang khoroksa da abono answer rwna nangnai, na aswk whole Tiprasa rok abono answer rwna nang. Abo norokno uansuk di, Tiprasa no ma uansuk di khlai. Tabuk je nini je o question je issue no twi chwng je tabuk salai thang tongo. Abo uansukna nango. Chini borok tabuk kok sana thangkha khai politics ni kok mang phaio. Bui hwnai ta kok saka omo bo politics kok sabla, political field side o kok sabla ni no. Omo political kwlaima hwnkhe tamo? Abo borok buji nango do. Omo BJP khaio, Congress khaio, Tipra Motha khaio, CPM khaio hwnwi a politics ya omo. O politics hwnkhe tamo? Omo hwnkhe nini ani politics. O politics ni bagwino tini chwng political right no tei chwng choba khai tongo. Hwnkhe tini ani kokno ang tamo bai swinai, ani mani kokno ang tamo bai sa wngkha swinai, Roman script bai de swinai, wanjwi kok bai de swinai, tai nini Sanskrit bai de swinai, jesba bo swinai. Kaisa bo ani odhikar tongo, tamo swinai. Ang je muchungo abo bai ang swi mano. Tamo khai, tini nwng khoroksa hasteni montri wngwi tini obo ahai tai ang hai Tiprasano, chwng hai Tiprasano nwng Bangla baino ma swinai hinwi impose khlai manya. First and foremost, obo totally illegal, tei totally violation, tei totally obo ST atrocity. ST Atrocity Prevention Act 1989 tamo kok sa? Bo sao, particularly nini section 3 o pori naibe thu, norok joto naidi, aro clause 1, 2, 3, 4, 5 hwnwi kwbangma tongo. Nwng ST khoroksa borokno nwng bengai maya. Nwng ST khoroksano nwng lama kinati him tong phano bono mokari khai manya. Nwng tini ST khoroksano omok ahai bahan chao, berama chao, beram bwtwi chao, chakri chao hwnwi bo nwng sai bengwi manya. Pun bubuk chao hwnwi bo nwng sai bengwi manya. Tai kwbangma tongo nwng khlai manya. Khlai kha khe no bini against o direct chwng complaint case khlai mano. Tabuk bo khoroksa hasteni montri wng tongwi chwng 12-13 lokho Kokborok sanai. Bo sabo je chwngno Bangla script bai ma swinai hwnwi sanai. Thaisa nwng sao kwbangma social media rogo borok kwbangma salai tongo, ahai tongo. A social media o salaiwi tamo wngnai? Je kunu wngkha kheno social media phai jotono salai. Hi, obo ahai ma wngnai, obo ahai ma wnglak, obo ahai se ma khainai, jotono le salai. Keno sabla khainai sa. Agi chwng TLR and LR Act 1960, Land Revenue Act, Tripura Land Reform and Land Revenue Act ni kok. Chwng tini 2013 ni kok. Chini borokni ha kwmai tongbaikha. Khoroksa borokni khoroksa family o jodi no 100 kani jaga tongkha khe, a jaga o nwng 12.5 kani bisi tongwi manglak. Ahai khe law swlamwi tongkha. Abono chwng choba khaima, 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 ang to kwbangma kok bo sakha. 2500 chwng memorandum submit khaimani yagulo hunger strike tongkha, aboni yagulo chwng tini abo success wngwi phunuk. Nono ang phunuk mano, obo oro ani newspaper tongo. Newspaper tongo, arogo ang kwbangma khati tono. Chwng Joint Action Committee wngwi Tripura Land Reform Act abo khaiphuru bwswk jora twi publication wngkha, bahai khe publish wngkha news rogo. Aphuru bo hwnlaio, chwng ma khainai, chwng ma khainai, keno masa phano ground o phai khe khainai kwrwi samung. Hwnkhe sabono chwng ma khainai, ma khainai, sabo khe khainai, sabono hwnkhe ma khainai, ma khainai hinwi sa. Similarly, tabuk o Kokborokni Roman script bo haino. Chwng jephuru 2002, 3, 4 Naikol Kokpin hwnwi newspaper chwng puila phuru khe weekly hati barsa o kaisa kai tikhlai chwng prai 3000 chwng Naikol Kokpin paper no Borok People Human Rights Organization chwng tikhlai ang niji thangwi bago. Tabuk chini Bangkundri borok tongo, ta Dilip song tongo. Chwng obo hai khe Dai Hebron song, chini Doctor Mohon song chwng tongo. Abono chwng thangwi kaisa, kaisa, kaisa nogo bago. Ahai khe no rang bo thuthumo. Khokni khai aphuru hwno chwngno. Tamo mwkhra bura no kok phwrwngwi tei mwkhra bura bua kak thang phano O kokno chwng tai rwngsio, haida, hwnwi aphuru salo. Tamoni bagwi hwnwi swngmole, norok Roman script bai swio hwnkhe hwnwi sao. Hwnkhe tamo swikhe pori mansa hwnkhe Bangla script bai. Thik a jora rogo abo hai khe chini borok kha siya khai Bangla script, Bangla script bai hwnwi chini khokha. Even je boi swinai rok bo Bangla script bai no swina suru wngkha. Even chini ex MLA Doctor Atul Debbarma, bo bo haino 1980 asi dangano a boino Bangla script bai swi yakui award prize rok bo mankha. Tei plus bo Kokborokni tamo chairman tongphuru bo Bangla script bai no master hinwi bono CBSE board rok bo swina suru khaikha. Hwnkhe tabuk nwng sabono dus rwnai? Nini borok se kebeng tong tong hwnkha. Do, tabuk ni generation wngkha juda. Agi bo TSF, TUJS, muya chanai chakri chanai hinwi chirikhogwi tini Roman script no chwng dabi khai. Chwng tini keboni against o ya. Bengali script ni against o bo ya chwng. Tamo khe chwng tamo nai, chini Kokborok no Roman script bai swikha hwnkha khe proper spelling, proper pronunciation, proper sentence joto kusu thik wngo. Plus je tabuk English medium je pori phai tongnai rok, kiba je Bangla medium pori tong tong phano Roman script bai hwnkha khe borok teibo kaham khe pori bo mano. Abo ahai khai tini chini Kokborok no teibo saka kuchugo tisana hwnkha khe chwng Roman script bai ma swio. Tamoni bagwi hwnkha khe Kokborok no tisana hwnkha khe whole prithibi o, whole world o tabuk tamo nini British phano phaikha, European country ni phano phaikha, nini Latin America ni hoite phano phaikha, je borok Kokborok no swngna thangkha khe jokhon to borok Roman script already borok manwi tong tongo. Alphabet tamo abo saino man tong tong hwnkha khe Kokborok no borok automatically borok swrwngwi mano, kiba borok saibo mano, poribo mano. Hwnkhe tini Bangla bai jodi swikha hwnkha khe puila a Bangla sama ma, wanjwi kok sanai wansa rok Bangla mano. Hwnkhe aphuru se nwng tini puila Kokborok swrwngna hwnkha khe Bangla se ma swrwngnai. Bangla swrwngmani pore se Kokborok swrwngnai. Hwnkhe Bangla swrwng paikha khe bo Kokborok swrwngnano muchungno bini ki jora bo jora da tong. Bini ekta time period tongna nang. Hwnkhe interest bo tongna nang. Hwnkhe tini nini ani kokno sanani script swinani thangtini, tini Manik Saha hwnwi, tini jekunu government o je tongnai jekunu borok hwnwi, borok sabo. Ani kokno ang tamo khe swinai, abo ani borok se decision nanai. Bini thani kuno right kwrwi, bo sorkarni chief minister, tini Tripura government ni chief minister phano tongthok, bini thani kuno right kwrwi je obo hai khe swinani. Aboni bagwi no tabuk nangkha khe chwng bini against, Manik Saha ni against o chwng ST atrocity case chwng khlai bo mano tabuk. Hai phano understand ni bisingo, dialogue ni bisingo, debate ni bisingo jodi no bo obono withdraw khaiwi ao borokno je demand khaimani abono chwng ma rwnai hwnwi bo jodi no sawi wngya hwnkha khe o Tripura hao tini Kokborok Roman script bai swinani sabo kasui man, abo ang tini challenge khaina. Kebo kasui man glak. Tini Khapangni lukurok norokno jotono lamsogo, tamni hwnkhe tabukni i jorao Roman script no twiwi hasteo Tiprasa rokni bisingo, Tiprasa dophani bisingo kha nanglaijak. Abono kitingwi chwng tini Roman script tei interlocutor no twiwi tini chini kok lamo, chini hai sokphaikha tini, chini borom gwnang Bidyut Debbarma nono lamsogo. Hwnkhe chwng tini i hasteo tabuk Tiprasa rokni jwngjal, hai khe ba Roman script tei interlocutor no twi chwng kok lam salainai. Aboni bagwi khajani takhuk tei bukhuk songrokno norokno jotono no nai tongnani bagwi lamsogo. Hwnkhe chwng tabuk swngmungni phasing thanglaisinai. I khepe salsa salni swkang Tripura hasteo Kokborok Roman script no twiwi Tipra Mothani opposition leader no Chief Minister je koktun swimani, tamni hwnkhe Roman script Bangla okhor bai se wngnai hwnwi. Abono twi hasteo kwbangma jagano Mothani phasingtwi phano wngthung, kwbangma NGO ni phasingtwi kwbangma jagao Roman script no twi lama hinbotok demand khlailai tongmani. Abono tabuk nwng bahai khe no phirokmung bahai, bo bahai khe chini Roman script sannani thangkha hwnkhe. Abono bo bahai khe chwng bwskangni salo choba khlainai hai khe ba sanmung adai khai mannai. Bo bahai phirokmung nini analysis bahai. Tini kokthaini bisingo hwnkhe abo laibuma kisa ma sotono. 1967 ni simi TUJS achaiwi, TSF achaiwi, TUKS achaiwi, Roman script rokni kokno twiwi, Sixth Schedule rokni kokno twiwi je andolon khlai phaimani. O andolon khlai phaite phaite je borok poilani TSF ni General Secretary chini thwi thangjakha Nogendra Jamatia. Jephuru o montri wngo 1988 o, aphuru Sudhir Ranjan Majumdar wngkha Mukhyamantri. Aphuru bo chwng college rogo student organization hinwi chwng actively chwng khlai tongo. O aphuru no Sudhir Majumdar abo approve khlai risinai hinwi samani. Aphuru khe chini borok ni bisingo hwnkhe Nogendra Jamatia hwnkhe jotono kotor kuk montri. Chini dopha o jorao. Bwswk bo bisio abo? 1988, 89. 88 o phaikha sorkar, TUJS bai Congress jut sorkar phaikhani loge loge khlai 89 no abo chengkha. Hingkhe o aphuru o chini talika hamya je borok ang itihas no chwng kholobwi tonikhai chaya, itihas no chwng phiyokna nango laibuma no. O aphuru o Sudhir Ranjan Majumdar sungkha, "Nogen babu, approve khlai risino," hinai. Roman script no. Roman script no, Kokborok subject no Roman script bai porinani bagwi approve khlai risinai Nogen babu hinwi samani. Government bai gosijak. Gosijak aphuru o. Hingkhe aphuru o chini sorgiyo chini kuchugo tongnai Nogendra Jamatia bo saka, "Sudhir da, ei file ta amare ektu den." O file tubuoi, file je kwmai thangkha. Aphuru bo chwng TSF tongphuru bo kok banglaikha, kok salaikha. Nwng TSF poila General Secretary wngwi andolon khlai phai se, TSF ni bisingtwi nwng tabuk montri porjonto wng phaikha. Nwng se tabuk abono delay khlai tongo hwnkhe bahai wngnai ba? Ulo le file se kwmai thangkha. Ulo bo Samacharan Tripura ni commission wngkha, aphuru bo Roman script bai no Kokborok no swikha kai gothogo hinwi tak porjonto aboni chorcha rok bo choli tongo, aboro tak bo tongkho bo je commission bini phuru o. Hingkhe aphuru bo wngliya sujuk phaikha. Tei chini tei kaisa Kokborok ni Roman script no twi bhasha commission phaikha chini buini dophani borok. Hingkhe o aphuru bo chini Pabitra Sarkar ni je bhasha commission, aphuru bo more than 80% chini borok rok Roman script bai no Kokborok no swikhe chao. Even university, college rogo porjonto 80% borok rok no aphuru joto somikha nailaikha, joto form fill up khlai laikha. Aphuru bo je porinai rok, je swi kwrwng rok, je uansuk kwrwng rok saka, 80% borok rok no soi rikha je Roman script bai no Kokborok swikha kai gothogo. Hingkhe aphuru bo o commission ni bisingtwi bo tak porjonto approval wngya. Tabuk hingkhe thanai 4 tarigo, i mas ni 4 tarigo, chini borom gwnang Mukhyamantri approve khlai sawi rikha je CBSE ba TBSE o jodi Kokborok porinani hingkai, kok wanjwi script bai no Kokborok phwrwngjak thung, porijak thung. Tani bagwi hingkai kaisa CBSE ba ICSE ba TBSE o ekta subject no duita script bai proshno bo khlai thokya, hingke abono uttor bo ri thokya, aboni bagwi no Kokborok subject no Bangla script bai no swithong porithong hinwi kaisa order tikhlai rikha thanai 4 tarigo. Je 1967 ni simi chini borok rok khapang srangwi andolon khlai phaimani, abono chini je Roman script je nainai borok rok twi rwkhlai rijak ma hai ma tongjak kha. Tabuk hinkhe university, central university, college rogo 17ta 18ta college Tripura rajyo o je college rogo abo je Kokborok subject porainai rok ba phwrwngnai rok, porikha rinai rok, proshno khlainai rok, abo tamo saka, norok kok wanjwi script bai proshno khlai phano norok uttor rina khai Roman script bai bo rimano. Roman script bai jodi proshno khlai ka hwnkhe Roman script bai no uttor bo rithago. Kintu aboni bagwi no Tripura University, Central University, nwng je kunu script bai phano nwng porikha ridi, professor rok, master rok accept khlaio abo. Nai naimani thanai 2018 ni simi 2023 porjonto je BJP sorkar choli tongphuru, o script no twiwi jephuru o borok rok kok salaikha, matro Tripura rajyo o je college, 12 school, 11, omtwi rogo je student tongnai rokni bisingo je nai naimani protekta college rogo no Roman script bai no Kokborok no swi thokjago, pori thokjago hinai. Even buini dophani borok, wansa rok phano Kokborok subject no hamnai tongo. Borok porjonto Roman script bai no swi thokjago, pori thokjago. Matro Tripura rajyo o 36 jon student se kok wanjwi script bai, Bangla script bai Kokborok no swiyo. Tai khe jotto student, jotto borok rok no Roman script bai Kokborok no hwnkhe swi thokjago. Talika hamya. Chini sorkar tong phano aphuru bo chini borom gwnang ex chief minister, chini borom gwnang Biplab Kumar Deb, abo jotto bai IPFT ni leader rok ba akorok bai salaiwi almost approve wngnani jagao bini table o tong tongmani. Hwnkhe chini dophani borok rokno aphuru o khoroknwi bidayok, khoroknwi MLA birodita khlaikha chini dophani borokno. Birodita khlai abo kwchai tongkha. Hwnkhe 1988 o bo chini borokni bisingtwino Roman script ni kokthai bo kasujakkha. Tabuk bo chini borokni bagwino abo bo kasujakkha. Hwnkhe buini dophani borok ba kaham se belai. Tabuk Tripura rajyo je borok Kokborok swinai ba porinai, abo 80%, 90% no Roman script bai no pobo pori thokjago, subo swi thokjago. Aboni bisingo chwng taibo nukha je ekta section Christian rok, Catholic wngthong, Baptist wngthong, bongni elembak bo Roman script bai Kokborok swino borok Kaitorni kokthai bo surilai tonglaio. Ang taibo nukha, boiragi rok phano borok Kokborok bai kirton rwchapkha. O Kokborok bai kirton swiphuru Roman script bai no ang swima rok nugo. Abo khe easy. Tani hwnkhe computer o swi tongo. Hayung gwnangwi borok sohoje swrwng thogo. Je kunu borok rok phatarni phainai borok rok phano Kokborok swrwngnani hinkhai bongno soroya soroya ko kho go go phwrwngwi tisa khaise bisa bisingni ulo soroya soroya ko kho go go swrwng khaise bo ani bhasha swrwngna hinkhai abo lewi thango, abo pirjakya. Aboni bagwino Roman script bai Kokborok swikha hinkhai, porikha hinkhai abo taisa pori thogo, swi thogo, computerized jug. Tak ba computer ni bisingo chithi rok swimani, je kunu jaga message rihormani hinkhai abo Roman script bai no swio. Ang nukha je borok Devanagari no chajaknai phano office o aswk swikha hinkhai Roman script bai no swi bele. Office o Roman script bai no English bai no swilai bele. Script to Roman ni A ni simi Z porjonto khe abo Roman script, Rome sohor ni simi chengmani. Bhasha hwnkhe English. Hinkhe Ingres rok aswk kuchuk dopha, sijak dopha se Rome rokni naharwi se bongni o script no solok naharwi se bongni bhasha develop khlai tongo hwnkhe chwng i kuna khlai tongjak bolong bisingo Tiprasa rok bo o kokthai no naharwi swiwi chini kokthai rok no sogwi o jaga o sogwi rikha hwnkhe khoti tam ba amtwi hinmanse. Aboni bagwi no je borok uansuknai swikwrwng, ang nongni channel, nongni media ni bisingtwi ang sinani muchungo. I bodol kaham, i bodol hamya, i borok kaham, i borok hamya. Aboni kok ya. Asol khe leadership, dynamic leadership ni upore depend khlaio. Tabuk nwng BJP de khlai, Congress de khlai, CPM de khlai haiya. Nwng tamo nai? Favorable bo jaga. Ani bhasha no kakhuluk toni nai le buini borok de naki ani borok? Ani bhasha no kakhuluk toni kha hwnkhe buini tamo lab, tamo loss? Abo ma nai nai. Hwnkhe buini dophani borok to nini abono sinnai no. Nini dophani borok se tam abono kasleri. Aboni bagwi no ang sanani muchungo, je borok Kokborok no hamjaknai hinkai maximum no 80% above no duita bhasha commission ni, even tabuk bo Roman script bai no Kokborok no swikha hwnkhe, porikha hwnkhe chao. Tabuk Tripura University o se Kokborok no Roman script bai bo, hwnkhe Bangla script bai bo porikha bo nai tongo, proshno bo khlaio, proshno ni uttor ni answer no bo marking khlai hwnkhe CBSE tamo wngya tongnai ba, TBSE tamo wngya wng tongnai ba? Aboni bagwi no salaiwi taisa rectification wngwi de man, wngwi phano mano, abo tai wngliya haiya. Aboni bagwi no salainani jora paithakya, salainani jora scope tongkho, je salaina muchungnairok ukologo tongyawi bwskangni beremo phaiwi chwng salainani nangkha, achuklainani jora wngkha. Ang uansugo swikwrwngrok sabo tong, uansukkwrwngrok sabo tong, sabo kok sanai. Ang oro kebonobo ang samanirok nukyakho. Hinkhe nwng kok sathani nini slai de dera. Nwng kok sathani nini uansukmani yapri kasleno. Nwng kok sathani nini achukthai de kepleno. Nwng kok sathani nini achuk tongmani jaga de kuchukni simi hase wngno. A borokno uansugwi le nini uansukmano abo imangni mukthango tai khlai maya. Aboni bagwino ang sanani muchungya, abo bo kaisa wngkoni haino, Kurukhetro juddo haino. Kurukhetro juddo nini wngkosong, Mahabharato Arjun song bai Kaurav rok je nanglaimani, o nanglaimani dol bai birodhi dol, abo sob somoi nanglaino tongkho. Kurukhetro tabukbo paiyakho, Kurukhetro pai thangkaya, prithibio Kurukhetro abo example se omtwi khlaino nanglai tongo. Nainai bai sannai, nainai no bahai khlai khosori man, sannai no bahai khlai ang komori man, omtwi tongwi no. Aboni bisingtwino chwng bahai khlaiwi mannani jaga lama bahai khlai chwng srai srai khlai sanwi chini je uansukmani thinangni borok rokno, chini tabukni chwrai rokno thinango twlangwi bahai khlai i kokthaino phuarnani, abole joto intellectual, joto uansuk kwrwngni dorkar achugwi tongnani jora liya hinwi ang nongni media ni bisingtwi sana muchungo. Hingke nwng je thasing saka, 1980-89, Bhasha Commission wngwi nai Sudhir Ranjan Gomdi, Mahendra Jamatia no file rok rwinai aphuru bo kasujak kha. Nini kok bai. Aphuru bo chini borok no kasuta. 2018 o jephuru Biplab Deb ni hapang Chief Minister tongphuru, aphuru bo chini borok MLA no kasuka. Tabuk kasuka. Tabuk i je 2023, norok ni ba BJP hapango tongnai tabuk Jonojati Morcha ni bwkhak khe tamni bagwi siring siring tong? Norok aboni tamo movement tong? Abo tikhlai rikha, abo salaiya kho, abo salai tongo bisingo. Hingkai salaimani bagwino to tak porjonto lama tongkho, salaiya ya. Salaimani bisingtwino lama tongkho. Hingke abo salai tongo, abo paithak thangkha, abo tai lama kwrwi kha, lama mwthakjak thangkha haiya, salai tongo. Aboni bagwino abo ba Roman script no tabuk khlaina hingkai sudu BJP jonojati ni simi dayi ya. CPM wngthong, Congress wngthong, jotoni wngthong. Bangla script no, Bangla bhasha no develop khlaina bagwi sudu BJP khlainai borok rok ya bole, jotono bole. Oro thuruksa hindi. Chini je wngwi tongmani, je tabuk Mothani phasingtwi bo kwbangma khorang tisai tongo, kwbangma kami amchaini NGO rok bo omo hai khorang tisai tongo. Hwnkhe tabuk i tabuk wng tongmani jora o je burning issue wng tongmani, Kokborok Roman script no twi. Abono twi norokni phasing tei Jonojati Morcha ni phasing tei tamo kunu step naharjak na naharjaknai de? Naharwi tongo, naharwi tongo, salai tongo. Clarification khaikhe lukurokni bwskango. Ang tabuk nongni media ni bisingtwi kok samo, abo bo naharjak man ta. Bui saya phano sa ble. Obo kaisa step. Nongni bisingtwi bui sisi tong, nongni bisingtwi bui surung si tong. Hingke tabuk to joto din bachi toto din sikhi sikhibar ses nei himani hahai. Abo chwng saimani ble. Yak yakung khai tong phano nini bwkhano khai maya ble. Bukhukno muthup riwi, mokolno muthup ri phano nini pholano to muthup maya ble. Abo boiragi rok gan rwchapmani hahai ang sanan muchungo. Hat bandibe, pao bandibe, mon bandibe kemone ma hahai. Hingke nini chuk bandibe, muk bandibe, poran bandibe kemone. Nwng sanani muchungmano nwng saya hwnkhe wngya. Abono ang saka. Abo je bujinai to buji thong, bujiya to bo jesuk khna phano bujiliya. Nini achuk thaino keplenani bagwi Abo kiriyawoi nini sathaino saya hwnkhe abo nini loss ya. Abo nini o bwsa bwtwi busuk bongni so loss. Hinkhe nwng kok thaisa sakaino nini yakungni yapha tolani ha kwmaya wngnai hinkhe ba nwng tamni bagwi saya tongnai ba? Borok jotono thwinai. Sabla ha mwrwkna phai ba? Kotor kotor bigyani rok jotono thwi thangbai bwle. Nini sathaino nwng saya hwnkhe abo tamoni bagwi wngnai ba? Je borok sanani jaga saya, motokmani jaga motokya, pukmani jaga pukya, sitwitwi saya hwnkhe abo siya haino. Aboni bagwino je borok ni kokthai nangmani jagao nangnai hwnkhe nangmani jaga nangrithung. Obtwi hini ang uansugo ta. Hwnkhe ang nukya, Tipra Motha wngthong, TSF wngthong, TISF wngthong, NGO wngthong, bibinno society wngthong, buko ang nukya bwle, ang thaisa mungsa sama nukya kho. Hwnkhe aboni bagwino borok pordani uklokni bwskang phai bai khai chao. Hwnkhe tabuk kwbangma media rokni bisingo intellectual hai khe ba advocate rokni bisingtwi kwbangma abo hai. Right to Language ST Atrocity Act 1989. Tei raida o tongo kebo keboni language kokthaino seri manya. Abo tubino 1989 ni je ST Atrocity Act ni bisingtwi language no twi je case khlai mano, FIR khlai mano hwnwi je kwbangma kok achailai tongmani. Je chini tabuk Doctor, CM Doctor Manik Saha je abo hai khe kaisani kokthaino deny khlaimani no FIR khlai mano hwnwi je kok wngwi awai wngwi tongmani. Abono twi no nwng bo hai khe phirok mano je bhasano twi je kuno borok rok amtwi khlai kha hwnkhe ai raida o thangwi abono FIR khlainai khlai mano hwnmani no. Bo bai phirokmung nini? Songbidhan ni ain kanon bepar to ang bisi siya. Je sinai rok aboi siga khe tamo swi lekha ba? Ain, ain ni lama twi thangnai, neta, neta ni lama twi samung khlainai. Nwng khlai mano hi sai tongo hwnkhe tamo khlaiya ba? Abono ang bar bar sao. Moyur bolongo mwsaya phung, khula jaga se mwsao. Peacock never dance in a jungle. Peacock dance in open place. Hwnkhe bo bini o bwkrang no hwnkhe bolongni waphisa bophisa rok nango. Nwng khlai mano hwnkhe tamo swi lekha ba? Dite hobe, korte hobe, hwnkhe ami kormo hwnkhe nwng buphuru hinnai ba? Khlaina ma nono sabo yak khai tongkha ba? Hwnkhe abo borok khlaiya hwnkhe, sitwtwi bo khlaiya hwnkhe, siyani hwle teibo odom. Da kubuk phano, da kwtal phano samung tangjakya hwnkhe, damrani hwle bo samung chukya. Gila MA pass, BA pass tong bwle. Chwng twi lekha pora rwngya se khapang phiyogwi kwlai kithik, kwlai kithik khlaiwi waisa gari bokhokjago, waisa kasleo khlai sogoi twtwi sogoiya khlai khlai tongo hwnkhe. Sinai borok rok tani porda uklok tongma abo papni samung le. Aboni bagwi no ang hino, many hands together. Nini manthaino nwng sanani bagwi. Nini santhaino nwng sanani bagwi. Nwng bodol abo kotor ya. Bodol tini tongo, tini kwrwi. Nini chair tini tongo, tini kwrwi. Nini bosong to tong bwle. Bosongni wano tanwi nwng jekunu jaga phano nwng tlang thangdi, wano bebohar khlaidi. Kintu wa bosongno to phuisa khai chaya. Phuisa ya khlai tonnani bagwi to obo saboni dayi ba? Jotoni no dayi. Aro tabuk nini kokthai kwma kha hwnkhe CPM Ganamukti Porishod ni borok khe ba bachano ba? Nini kokthai kwma kha hwnkhe nini Tipra Motha ni borok hwnkhe abo khatorjak de wngno ba? Nini kokthai kwma kha hwnkhe BJP Jonojati Morcha ni borok rok ni hwnkhe kopalo wngko chungnai hai de ba, chati chungnai de ba? Aboni kok se sao. Nini bhasha no protection khlaina bagwi Bangladesh o Bangla bhasha no andolon khlaite khlaite no to tini Pakistan bai Bangladesh alada wngwi 1972 o, 71 o borok sadin Bangladesh mano bwle. Tini bhasha andolon ni bisingtwi ni phai bwle. Hinkhe nini i bhasha andolon ni jaga o thuruksa bai Hindu Bangali bai Bangali Muslim bulai tanlai thwilai bwle. Kintu kok wanjwi no thansa khlaina bai hwnkhe borok joto Pakistan ni birudde andolon khlai kha bwle. Oro rajniti kok saya. Rajniti abo rajniti ni lama rajniti tongnai. Politics, politics ni lama tongnai. Nini hukumu mukumu wansukmung abo nini lama twi no cholinai. Tamo BJP tongkha hwnkhe, CPM Congress o tongkha hwnkhe, nwng ma muya awandru poknai debo, ang age bo sa bwle. Nwng ma nini chakhwtwi mosdeng poknai debo, pokkha hwnkhe abo nwng nini bwsa bwtwi no thinangni nini bosongno totora sebo hakor dama hai bwle. Aboni bagwi no hino, jora kok, jorano kok sanai haiya. Jorano ang se, nwng se swnamna nangnai. Yago gori tongo, jorano manage khlai chwng samung khlaibaiya. Thutai kaham tongo, muktwi thangya. Amtwi tong le, thik amtwi haino jorano no naising tongya, tabuk se jora. This is the right time hinai ang khai uansugo ta. Karon nini kokno chwng tai accept khlailiya hinya. Bharatiya Janata Party, political party, emon ekta party, borokni bwkhano uansugo. Tini khlai phano, tai nini rectification wngwi mano. Tini hai phano, tai nini wngwi mano. BJP hai i Tiprasarokni protection khlainani bagwi je naimani, abo tai kunu political party naiya. Ga aboni bagwino ang sanani muchungo je sannai aborok bo jaga korok kha. Je tabuk bibinno political party o kwbang MLA rok tongo. Abo